Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM, Bombo Radio Iloilo flagship station sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Oktubre 16, tuig 2023. Kagkaroon sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we 70 share. dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mula garimang kurman Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kang dalakuan karon nga mga balita, Iloy ni Grace Prodigo nga missing sa Israel, emosyonal sa ginagyan sa iya sininga bata. Sa pihak nga bahin, 13,000 ka mga pulis sa personal augment sa 2023 Barangay Sangguniang Kabataan elections. Susuno pa sa Police Regional Office 6. Dugang pa nga mga balita, Mayor Jerry Treñas nagapati nga kinahanglan na paghulagon ang operasyon batok sa mga street gang sa syudad. Strikto nga implementasyon sa curfew for minors kinahanglan nga ipatuman. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, job hire employees sa Iloilo City Hall dakop sa bypass operation sa Baldusa, Lapas. Ginapasuni nga drug den gindismantle na sa Philippine Drug Enforcement Regional Office 6. Morning dalaguan sini nga mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Pasiplatan man nato ng mga nagaklinabo, partikularmente karon sa sining gera sa tunga sang Hamas kag Israel. Ang mandatory repatriation sa mga Pinoy sa Gaza ginamando na sa karon sa aton sini mga kabombo. Ini kasuno sang ginalsa nga alert level number 4 sang Department of Foreign Affairs sa sitwasyon dito iya sa may Gaza. Ginpayag diri ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega nga nagakahulugan lamang mga kabombo ang mandatory repatriation o kun mandatory nga pagpapauli sa mga Pinoy nga yara dito banwa sa may Gaza. Mangod sini nagpanawagan ang Department of Foreign Affairs sa mga Pinoy nga biyaan na or maghalin or magbiya sa Gaza kag pagabuligan ini sila nga makagwa kag makatabok ka dito sa Ehipto. Ginpahig naman ni De Vega nga sa sininggin pataas ang alert level number 4 or alert level number 4 bilang pagpreparar sa posibleng ground offensive sa puwersa sa Israel batok sa Palestinian militant group nga Hamas. Ang tibot silingon sa aton siniiyang nga mga kabombo, whether you like it or not, kay mandatory gani ang pagmando sang aton sininga Department of Foreign Affairs kay sang gobyerno nga maggabiya na ang mga Pinoy dito karon sa area sa may Gaza. Ang mga iniluyag nga magpapauli sunod diri sa Department of Foreign Affairs ti ara na kuno na sa inyo ang desisyon kag inyo man silang kinamatarong kung ano man kuno ang inyo sini nga madangtan ti way sang way na sang labot kuno dira banwa kay gera iyang sitwasyon dito karon sa may Israel. Nahimaluan nga may ara sang 131 ka mga Filipino dito iya sa may Gaza. Kung madumduman pa ang ginhalinan sini atong pagpangatake sang Hamas atong Oktubre 7, rason nga nagdeklarar sang state of war ang Israel kag nagpatigayon man sa iyang pagpangatake. Ang alert level number 4 ginaalsa pananglitan pa dai ng internal conflict o kuna full-blown external attack kag magapatigay ng gobyerno sang mandatory evacuation procedures. Sa itong Webes, alert level number 3 pa lang, but sa karon sinimatinyon, bangod man sa tensyon dito, inalsa na sa alert level number 4. Ang dugang nga detalye kay iban pa nga mga balita, detalye sini panumbalikan ta sa mga pagpalayag sa momuanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente.
Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Pilipinas, alumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, ikalabing-anim sa buwan ng Oktubre taong 2023. Mga kabombo at Caster Nation, sa ating Christmas countdown, 70 araw na lamang, Pasko na. Sa ulo ng ating mga balita, itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. umapila sa mga Pinoy dyan ho sa Gaza na lisanin na ang naturang lugar. Mga lugar naman ng transport protest sa Maynila, hinigpitan pa ayon yan sa Manila Police District. Itong rice supply patuloy na patatatagin kahit sapat na ang volume nito ayon sa Department of Agriculture. Mga kandidato naman para sa barangay at sangguniang kabataan elections, hinimok na pairalin ang malaya, patas at mapayapang halalan. Ito naman ho nga nabanggang bangka ng 3 nasawing Pilipinong mangingisda malapit dyan ho sa Baho de Masinloc ay na-retrieve na ng Philippine Coast Guard. Sa international news naman, commander ng Hamas napatay umano ng Israel sa inulunsad nitong airstrikes sa Gaza. Samantala naman ang Israel military naghahanda na para sa malawakang ground offensive doon sa Gaza. At sa ating sports balita, itong pre-season debut na National Bureau o National Basketball Association star na si Damian Linier kasama ang Bucks naging matagumpay. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Bahagyang pinayagan na ng Department of Migrant Workers o DMW ang deployment ng mga overseas Philippine workers dyan ho sa bansang Pakistan. Sa isang advisory, inanunsyo ng Department of Migrant Workers ang pagtanggal ng suspensyon sa deployment ng mga balik manggagawang household service workers patungong dyan Pakistan. Ito ay sa bisa na rin ng rekomendasyon ng Department of Foreign Affairs. Subalit binigyan diin ng Department of Migrant Workers na ang suspensyon ng deployment ng bagong ito, kasunduan sa Pakistan ay ipinapairal nga habang nakabinbin pa ang resulta ng konsultasyon sa pagitan ng ehensya at ng Department of Foreign Affairs kaugnay sa naturang usapin. Matatandaan na una nang inanunsyo ng Department of Migrant Workers na hindi pa ipagpapatuloy ng Pilipinas ang deployment dyan ho sa naturang bansa hanggat wala pang nalalagdaang bilateral agreement sa pagitan ng dalawang bansa
na siyang titiyak dito sa proteksyon ng mga kasambahay na madideploy dyan ho sa Pakistan. Una nang sinuspinde itong deployment ng dyan ho sa Pakistan noong 2018 sa bisa ho yan ng rekomendasyon ng Philippine Embassy. Samantala, umapila naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino doon sa Gaza na lisanin na ang lugar sa gitna ng nagpapatuloy pa ring giyera sa pagitan ng Israel at militanteng Hamas. Ginawa ng Pangulo ang pahayag na ito matapos ngang itaas ang Department of Foreign Affairs ang crisis alert level para sa Gaza sa level 4 nito lamang linggo. Hiniling din ng Pangulo sa mga Pilipino na sundin ang payo ng pamahalaan na lisanin na ang Gaza. Sa ilalim ng pinaigtingang alerto sa naturang teritoryo, ipinag-utos ang mandatoryong evacuation ng mga Pilipino sa Gaza para na rin yan sa kanilang kaligtasan. Tiniyak naman ni Pangulong Bongbong Marcos na ginagawa ng pamahalaan ang magkakaya nito para panatilihing ligtas ang mga Pinoy doon sa Israel. Bombo International News. Nagbabala ang United Nations na libo-libong buhay ng mga pasyente sa mga ospital doon sa Gaza ang nanganganib sakaling maubusan na ng reserbang fuel sa susunod na 24 oras. Ito ay sa gitna na rin ng kinakaharap ngayong kaawa-awang kalagayan ng mga Palestinians sa Gaza na mayroon lamang kakaunting supply ng pagkain, tubig, kuryente at medisina. Bunsod na rin ito ng patuloy na pag-abante pa ng tropa ng Israel malapit doon sa border ng Gaza bago ang inaasahang ground offensive para mabuwag ang militanteng Hamas. Ayon sa Gaza Health Ministry, aabot na sa 2,670 Palestinians ang napatay habang 9,600 naman ang nasugatan mula nang sumiklab ang giyera na mas mataas kung ikukumpara sa giyera sa Gaza na naganap noong 2014 na nagtagal naman ng mahigit 6 na linggo. Nasa mahigit 1,400 namang mga Israelis na ang napatay. Nagkaramihan ay mga sibilyan sa pag-atake naman noong Oktubre 7, kung saan 155 dito ay kabilang ang mga batang dinukot ng Hamas at dinala sa Gaza. Samantala, para matugunan ang epekto ng inflation sa gastusin ng mga kandidato dito sa electoral campaigns, naghain itong si Senador Lito Lapid ng panukalang batas para ho madagdagan ang campaign expenses sa national at local elections sa ating bansa. Sa Senate Bill number 2460, bibigyan din ng mandato ang Commission on Elections na mag-update o magtakda ng limitasyon sa campaign expenses depende sa pabago-bagong economic condition dahil na rin ho dito sa nararanasan nating inflation. Amyendahan ang naturang bill ang Republic Act number 7166 o itong Synchronized National and Local Elections and for Electoral Reforms Act of 1991 na nagtatakda ng campaign expenses ng bawat kandidato sa halalan. Mahigit 3 dekada na mula nang isabatas nga itong Republic Act number 7166 at ang 3 piso hanggang 10 pisong limitasyon sa campaign expenses kada botante ay wala ng halaga. Ito ang naging paliwanag nga ni Supremo diyan ho sa itong si Senador Lito Lapid. Sa nakalipas na ilang taon, sumadsad na ang halaga ng piso dahil yan sa inflation na nagdulot ng pagtaas sa gastusin sa mga aktibidad sa kampanya. Kabilang na rito itong advertising, transportation at campaign materials. Sa pamamagitan aniya ng pag-update ng mga gastusin sa kampanya, layuning gawing mas makatotohanan ang budget sa kampanya at sumailalim sa umiiral na presyo ng mga produkto at serbisyo. Katwiran pa ng senador na matagal nang nakabinbin ang panukala sa Senado simula pa noong ika-16 na balangkas ng 16th Congress. Kung naisabatas umano ito noong pa, gate ni Lapid na mapapakinabangan sana ito ng mga kandidato sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election na darating ho sa Oktubre 30. Nagbabala rin ang senador na ang luma ng batas sa allowable campaign expenses ay maghihikayat lang sa mga kandidato at political parties na mag-underreport o dayain ang ulat sa kanilang aktwal na gastusin sa kampanya. Sakali maging ganap na batas, naniniwala si Lapid na mababawasan ang pandaraya ng mga kandidato o itong political parties sa pag-usumite ng campaign expenditure reports. Sa ilalim ho ng naturang bill, ang campaign expense limits sa bawat botante para sa presidential candidate ay 50 pesos
Para ho sa Vice President ay 40 pesos at 30 pesos naman para sa mga senador, sa mga District Representative Governor, Vice Governor, Board Member, Mayor, Vice Mayor, Councilor at Party List Representative. Hindi naman pinalitan sa ilalim ng panukala ang 5 peso na limitasyon sa mga independent candidate. At para ho sa political parties, itinaas ang ceiling cap mula sa 5 peso hanggang ay gagawin na itong 30 peso bawat botante. Binigyan ng mandato ang COMELEC katuwang ang Bangko Sentral ng Pilipinas, National Economic and Development Authority at ang Philippine Statistic Authority para magbago ng limitasyon sa campaign expense kada botante base yan sa inflation rate at consumer price index. Sa ibang balita naman, isinusulong ng Sugar Regulatory Administration ang pagbabalik ng buong 2 billion pesos na mandatong pondo para yan sa Sugar Industry Development Act programs para sa susunod na taon. Ayon kay SRA Administrator Pablo Luis Azcona, kapag dinoble ang pondo mula sa 1 billion pesos sa 2 billion pesos, madodoble din ang pondo para sa black farms at socialized credit na malaking tulong para sa mga land reform beneficiaries. Sa ilalim kasi ng Sugar Industry Development Act, maglalaan ang pamahalaan ng 2 billion pesos kada taon para yan sa mga programa na layuning maitaguyod ang competitiveness ng sugarcane industry, gayon din para mapalago pa ang kita ng mga magsasaka at farm workers. Subalit sa ilalim ng panukalang 2024 National Budget, ang inaprubahan lamang para sa Sugar Industry Development Act ay nasa 1 billion pesos. Nabawasan ito mula sa 2 billion pesos dahil hindi pa na-utilize ng buo ang taunang pondo. Ipinaliwanag naman ng SRA Chief na ang 3 taong pagkaantala sa pagbili ng 500 million pesos na halaga ng sugar machinery at equipment na ilan sa mga dahilan ng pagtapyas ng alokasyon para sa SIDA programs. Sa kasalukuyan, 50% ng SIDA Fund ang nagugol na para sa konstruksyon ng farm-to-market roads ng Marcos Administration, habang 50% naman ang nakalaan para yan sa research and mechanization, socialized credit, black farms development at scholarships. Samantala, patuloy umanong kikilos ang Department of Agriculture para mapanatiling matatag ang supply ng bigas sa ating bansa kahit sapat naman ang volume nito sa kasalukuyan. Nabatid na una nang naiulat ng ahensya ang matatag na supply ng bigas hanggang sa taong 2024. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na sa ngayon ay bumuhos na ang dami ng palay mula sa ani ng mga lokal na magsasaka. Sapat din aniya ang rice imports na kinuha ng Pilipinas noong ikatlong quarter ng taong 2023. Idinagdag pa ng opisyal na dahil mataas ang produksyon ng palay ngayong buwan ng Oktubre, aabuti nga sa 77 na araw ang National Rice Stock Inventory nito. Kapag natapos aniya ang wet season harvest sa Nobyembre, asahan ng papalo sa 94 na araw ang mga National Rice Stock Inventory. Hangad ng opisyal na oras na bumaba ang presyo ng bigas sa merkado, kung saan aasahan na rin na bababa ang inflation sa mga susunod na buwan. Sa mga sandali naman po ito ay makakapanayan po natin itong si Commissioner Yusop Mando, itong spokesperson ng National Commission on Muslim Filipino. At dahil pa rin ho dito sa plano ng Department of Trade and Industry na palakasin ang halal industry sa Pilipinas, na inaasahan daw hong makakapag-ambag ng mahigit pa sa 230 billion pesos at itong mahigit 120,000 na trabaho. At inaasahang mabubuo naman sa ilalim ng naturang industriya. Nasa linya na si Commissioner Yusop. Commissioner, ayon nga ho dito sa Department of Trade and Industry, tututukan nito ang halal industry sa bansa, lalo na at mataas ang potential din nito na makapag-attract nga nitong foreign investment mula sa ibang mga bansa. Unang-una, ano po ba ang halal industry para sa mga kapatid nating Muslim? Ang halal industry po sa ating bansa ay yung pagpapalaganap at pag-develop ng kalagayan ng halal production, halal coordination, and everything about halal matters. Like for example po, ang NCMF ay may mandato upang i-promote at i-develop ang halal industry sa ating bansa.
Actually, hindi lang po siya angkop para sa pagkain lamang. Meron po tayong tinatawag na mga non-food products na halal. Halimbawa, yung cosmetics, yung halal tourism po, yung atin mga hotel, ay kasama po yun sa halal industry. Like for example, just a few weeks ago ay nagkaroon ng certification ng halal. So isa po yun sa mga bahagi ng pag-develop ng halal industry sa ating bansa. Ito po ay hindi kinakain, ngunit ito po ay nag-attract ng turismo at nag-attract din ng patronage ng mga galing sa ibang bansa. Like for example, galing sa Malaysia, sa Brunei, sa Saudi Arabia. Kapag alam po nila ito ay may halal kitchen na isang establishment, ay kasama po yun doon sa benefit ng pagde-develop ng halal industry. Commissioner, ayon nga ho dito sa Department of Trade and Industry sa pag-focus dito po sa halal industry, inaasahang makapag-boost po ito ng hanggang sa 230 billion na halaga ho ng pamumuhunan sa naturang industriya. Isa po yun sa mga inaasahan din ng ating bansa, hindi lamang po ang DTI, kundi ang buong bansa po ay umaasa. Kung ito po ay na-develop at nabigyan ng kaukulang pansin ng gobyerno, magkakaroon po ito ng napakalaking impact, especially among those scholars who are graduates of different Islamic universities, kasi po ang halal ay Muslim ay namumuhay siya sa pamamaraan ng halal o ang kinukonsumo niya ay halal. Maging kabuluhan po ang pagiging halal ng isang produkto kapag ito ay binasbasan o dumaan sa pagsusuri ng mga religious scholars or mga ulama. Ito po ay malaking impact dahil sa mahabang panahon po ay hindi sila natatap at hindi sila na-engage. Ngunit kung ito ay napaayos o napaigting ang pagpapalaganap nito, ay kasama po ang atin mga religious scholars. Ngunit gusto ko lang pong linawin, sir, yung tungkol doon sa local production po, ito ay mandato ng ating office, ang National Commission on Muslim Filipinos, ay inatasan ng batas upang i-promote at i-develop ang halal industry. Yan po ang isa sa mga mandato ng ating office, kaya nakapokus po ang ating komisyon upang ikutin at i-identify yung mga potential areas na kung saan maaring mapaigting ang pagde-develop ng halal industry. Meron po tayong na-identify na 13 na areas sa buong bansa po, not only in Mindanao but even in as far as northern part of Luzon po ay meron mga economic zone na angkop siya para sa halal development. At may mga Muslim communities ho sa iba't ibang bahagi ng bansa na kakaunti itong kanilang populasyon. Ito paano po ang pangangailangan nila ng mga pagkain o produkto na certified as halal? Natutugunan po ba ito? Yan po ang nakakalungkot sapagkat ang kasalukuyan po umiiral sa ating office, ang National Commission on Muslim Filipinos, ay nakakapag accredit po siya ng halal certifying bodies. Ang NCMF po, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ay hindi po siya nagsicertify kung hindi nag-regulate siya ng pamantayan upang makapag-accredit ng isang certifying bodies. Ang nakakalungkot po, ang mga produktong sinecertify natin ay hindi mga Muslim produced products. At isa pa po doon gusto natin bigyan ng nagse-certify na companies or certifying bodies na hindi naman po siya accredited ng FIS or ng NCMF. Doon po sa tanong ninyo po kung natutugunan ba ang pangangailangan ng ating mga kababayan, yan po ang hindi masyadong nabigyan natin ng pansin. Unang-una po, ang sinasabi natin kanina, naka-angkla sa aming tanggapan yung action ng halal, ngunit sa kakulangan or hindi po natin natutugunan, ngunit sinusuportahan po natin, in-encourage natin ang ating mga kababayan upang mag-come up sila ng cooperative upang magkakaroon ng sariling production ng
halal products na kanilang kinukonsumo. Commissioner, may katanungan din ho ang aking katandim dito, si Bombo Ever Lirico. Bombo Ever, go ahead. Commissioner, base po sa Department of Trade and Industry, maaari pong makapag-provide ng mga bagong trabaho para sa 120,000 po nakatao ang halal industry dito sa bansa. Sa part po ng National Commission on Muslim Filipinos, is it obligatory na sa mga industriya na nagpo-produce ng halal products ay tanging mga Muslim lamang po ang nagtatrabaho po dito, Commissioner? Ang stand po ng ating komisyon ay hindi lamang po para sa mga Muslim ang halal industry. Ang pamantayan po ng Islam is ang pagbibigay ng equitable opportunity para sa lahat. Ngunit pagdating po doon sa mga companies na nagpo-produce ng halal, nirekomenda po at magiging obligatory lang na magkakaroon sila ng halal ng representative or worker na galing sa religious sector sapagkat magiging makabuluhan po ang pagkakaroon ng isang religious aspect ng halal. Kaakibat po nito ang iba't ibang sektor, kasama po dyan ang DOST, ang ating rekomendasyon, dahil kailangan po ng siyensya, yung pagsusuri ng safety, yung mga ingredients, kagaya po nung nakaraan, may issue tayo doon sa isang company na kapag pasuri po ang NCMF ng 51 products, unfortunately, of the 51 products submitted for examination for test ay nagkaroon po ng positive sa porcine ang 5 doon. Kaya malaking issue po ang pagkakaroon ng sapat na fasilidad upang masuri ng maayos yung isang produkto kung ito ay tunay na safe. Hindi lamang po ito dahil sa isa siyang halal product, kung hindi safe. Gusto ko pong banggitin itong pangyayari dahil napakalaking issue po ito sa Muslim community. Hindi lang dahil sa Muslim ang gumagamit, kung hindi magiging safe, magiging healthy, magiging free from any hazardous ingredients po ang isang produktong halal kung ito ay dumaan sa proseso, dumaan sa pagsusuri at ayon po tamang pamantayan. Ang alam po kasi ng iba, kapag wala na siyang pork o walang halong baboy ang isang produkto ay halal na. Hindi po yon dahil ang pagiging halal ng isang produkto ay dapat malinis siya, dapat ay safe, dapat ay hindi siya nakakasama ng katawan at higit sa lahat po yung handling ng produktong halal or yung pagkain na matuturing natin katanggap-tanggap para sa mga Muslim, dapat po ayon pa rin sa pamantayan. Hindi lang dahil kinakain mo is chicken ay halal na yon. Kailangan pa rin po doon matingnan kung paano siya pinakain at kung paano ng dugo nung kinatay siya. Isa po yon sa mga mahalagang aspeto na dapat natin maintindihan. Okay. Susugan ko na rin po itong nababanggit yung mga pasilidad po, ano. How about po sa mga restaurant, hotels, or iba pa po na mga facilities, nakakapag-provide din po ba kahit papano ng mga facilities na naangkop para sa mga Muslim Filipinos, lalo at patuloy na dumarami po ang kanilang populasyon, Commissioner? Ang pagsusuri po meron po kasing monitoring ang mga certifying body. Yan po ay trabaho ng nagsicertify sa kanila upang pumasa sila para magkaroon ng kaukulang certification. Meron pong mga restaurant na certified na halal, may hotel na pumasa naman, pero hindi po gaano karami kasi kailangan po talaga natin certify kung hindi masiguro natin talagang yung kapakanan ng NGO. At yung pong sinasabi ko, iniikot natin at inalam, yan po ay mga ecozone na angkop sila sa production ng halal at pagkakaroon ng development ng halal industry. At yan nga po mga kabombo at ka-Star Nation na ating nakapanayam si Commissioner Yusuf Mando, ito pong spokesperson ng National Commission on Muslim Filipinos.
Samantala, kumuha naman tayo ng karagdagang pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Umarangkada na po ang mga jeep patungo sa Land Transportation Franchising Regulatory Board at Mindiola para ikasa ang unang araw ng tigil pasada. Hamang ang grupong Manibela naman nilinaw na hindi sila tutol sa modernization program. Alamin pa natin yan sa nakalap na pag-uulat ni Bombo Tropio Anuada Jr. Nilinaw ng grupong Manibela na hindi nila sinasabing ipatigil ang modernization program, kundi sususpindihin muna lalo't marami pang tsuper at operator ang hindi nakakasunod sa nasabing programa. Nasaan na ang pangako mo? Kung ikay nangangamba niya Nagtipon-tipon ang grupong Manibela at iba pang kaalyado nito kaninang umaga sa may bahagi ng UP Diliman para ipanawagan kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang pagsuspinde sa modernisasyon sa mga pampublikong jeep. Ito ay upang ipahayag ang kanilang hinaing kung bakit binigyan sila ng notice ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board na hanggang Disyembre na lamang sila maaaring mag-operate o pumasada. Mariin din nilang kukundinahin ang korupsyon sa ahensya at mga opisyales na nakikinabang dito. Akala ko ba 5% lang kami? Kung hino-hostage namin sila, dapat walang hostage. Kasi kung na 5% lang kami, 95% pa rin sila. Dapat nga hindi sila nag-suspend, may libreng sakay pa. Kami lamang po ang nagtatanggol din sa inyo na hindi po kami nagpa-file ng ganitong kalaking fare increase. Tignan nyo naman po yung kabila na sinasabing kumakalinga sa inyo. Ang laki-laki po ng hinihingi nilang fare increase. Bukod sa mga miyembro nila sa Metro Manila ay sabay-sabay ding magtitigil pasada ang mga miyembro nila sa iba't ibang panig ng bansa. Hindi lamang pampasahirong jeep kundi kabilang din ang mga bus at EUVs. Anya magkakaravan sila at isasagawa naman ang programa sa may bahagi ng Mindiola. Bella alone lang po pero nagpapasalamat din po ako sa mga grupo po na nasa kabila. Nagpahayag din sila ng suporta at sumama po din yung kanilang mga local members po. Laging may deadline kasi nga may korupsyon. Bakit natin nasabi ito? Kung may deadline na yan, siyempre ipit ka na. Kailangan mong makiusap sa kanila. At yung mga ruta na iniipit din nila, kailangan mong maglagay. Paglilinaw ni Valbuena na hindi naman daw nila sinasabi na ipatigil ang modernization program pero anya dapat suspindihin muna dahil kailangan na pag-aralan ng husto ang programa lalo't marami pang operator ang hindi pa makasunod sa modernisasyon. Ang transport group na Manibela ang tanging magsasagawa ng transport strike sa bansa upang tutulan ang anilay hindi makatwirang pamamalakad sa mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa transportasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-ulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, bantay sarado na ng Manila Police District ang seguridad sa lungsod ng Maynila dahil sa ilang kilos protesta ngayong araw. Kasabay kasi ng transport strike, may mga rallyistang inaasahang magtutunga sa Mindiola malapit ho sa Malacanang. Ayon kay Manila Police District Director Police Brigadier General Andre Dizon, iikot ang kanilang bike, mobile at foot patrol kasama ang motorcycle unit para maiwasan ang ilang hindi kanais-nais na insidente tulad ng mga pangaharang sa ibang jeep na tumutuloy sa kanilang biyahe. Ipakakalat din ng Manila Police District ang kanilang assets para tumulong sa libreng sakay sa mga pasahero na maapektuhan ng transport strike. Pangunahing alalayan na ang mga estudyante sa pampublikong paaralan kung saan tuloy ang face-to-face classes na mga ito alinsunod sa rekomendasyon ng Department of Interior Local Government, Metropolitan Manila Development Authority at ng Department of Education Manila. Ang libreng sakay ay nagsimula kaninang alas 5 ng umaga at magtatagal hanggang alas 7 mamayang gabi. Nakiusap naman ng mga pulis sa mga kasali sa kilos protesta na bantayan ang sariling hanay ng mga ito at maging mahinahon sa pagdaraos ng ilang programa. Nakaantabay naman ang mga sasakyan ng lokal na gobyerno ng Pasig City upang magbigay ng libreng sakay para sa mga publiko sakaling maapektuhan ng tigil pasada ang kanilang lugar na ikinasa ng ilang transport groups. Ayon kay Pasig City Mayor Vico Soto, nakahanda silang umalalay sa mga naapektuhang pasahero.
Anya nakipag-coordinate na rin ang kanilang Traffic and Parking Management Office sa Metropolitan Manila Development Authority, gayon din sa Pasig Police. Layunin anya nito na gawing mabilis ang pagresponde sakaling kailanganin ang pagde-deploy ng mga karagdagang sasakyan. Batay nga sa datos, ipapakalat ng Pasig City ang kanilang 5 units ng city bus, 2 military truck, 4 na truck, 8 units ng L300, 1 unit ng commuter van, 1 unit ng H100 at 2 unit ng all-purpose vehicle. Ayon kay Soto, may mga patrol vehicle din mula sa mga barangay ang nakahandang magbigay ng libreng sakay. Batay naman sa ulat, tanging ang Pasig-Quiapo na ruta lamang ang sasama sa Tigil Pasada, kaya't daragdagan nila ang ruta ng kanilang mga LGU vehicles. Naniniwala naman ang alkalde na marami pang UV Express ang modernized jeepney na papasada sa kaparehong ruta ngayong araw. Kumuha naman tayo ng balita sa labas pa rin ng ating himpilan sapagkat itong nakabinbin na premature campaigning cases na isunahing resolbahin ng Commission on Elections bago ang Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Oktubre at 30. Ang detalye niyan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Nais-unahing resolbahin ng Commission on Elections sa mga nakabinbin na premature campaigning cases bago sumapit ang Barangay and Sangguniang Kabataan Election sa Oktubre at 30. Itong binigyan din ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Ang pangako ni Garcia ay matapos ang lahat ng kaso na premature campaigning kahit sa division level man lang bago tumungtong ang araw ng eleksyon. Narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Gusto kasi natin unahin yung premature campaigning cases kasi gusto natin patunayan sa lahat na una, yung task force natin nag-effort yung mga yan upang masigurado na kumpleto ebidensya at talaga namang mabigat ang mga ebidensya. Gusto natin patunayan yan sa pamamagitan ng kung sakasakaling talagang may merits naman at hindi na ipaliwanag ng tama, i-disqualify natin. Git pa ni Garcia, kung sakaling dumating ang halalan at hindi naresolba ang mga nakabinbin na kaso, may kapangyarihan ng COMELEC na suspendin ang proklamasyon ng kahit na sino. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Ay may power po kasi ang COMELEC to suspend the proclamation of anybody na sa aming palagay ay meritorious yung mga kasong na-file sa kanila and therefore para naman hindi nila magamit yung allegedly na nalo na sila at sila na ang nahalal ng tao and therefore dapat payagan na yung proklamasyon. Isususpend namin yung proclamation ng mga yan. Ito anya ay pagpapatunay na totoong laban ng ahensya sa premature campaigning sa bansa bilang simula na rin ng babala sa mga nag-vote buying ng mga kandidato. Paliwanag ni Garcia kung sa premature campaigning ay nagagawang patawan ng diskwalifikasyon ng mga kandidatong pasaway, lalong-lalo na anya sa usapin ng vote buying. Sa ngayon, mayroong mahigit 100 disqualification cases na final para sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Mahigit 10 kandidato rito ay napatawan ng diskwalifikasyon dahil sa naunang criminal cases. Tinitiyak din ito sa publiko na walang magaganap na vacuum of leadership. Kung ang Kapitan Anya ay na-diskwalipika, paliwanag ni Garcia na ang number 1 na kagawad ay magsisilbing acting barangay chairman. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Mmm! Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pa ang balita, hinimok ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang mga tumatakbo para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections na tiyakin ang malaya, patas at mapayapang halalan. Sa isang Peace Covenant na nilagdaan sa Dato Anggala Midtimbang, Maguindanao del Sur nitong weekend, sinabi ni Secretary Abalos na dapat magsilbing modelong mamamayan ang mga opisyal ng barangay sa kanilang nasasakupan dahil sila ang frontliners ng gobyerno sa paghahatid ng serbisyo publiko para sa mga tao.
Nakiisa din ang mga kandidato at botante ng iba't ibang barangays doon sa lugar sa isinagawang Peace Covenant signing. Kabilang nga sa mga opisyal na lumagda ay sina Maguindanao del Sur Governor Bay Mariam Magudadatu, Vice Governor Nathaniel Midtimbang, Mayor Mary Joy Stephanie Midtimbang at mga local police officials. Umapila din ang kalihim na walang sinuman ang dapat na gumamit ng karahasan, gayon din ang pagbili ng boto dahil ang kinabukasan ng kabataan, barangay, munisipalidad, lalawigan at bansa ay nasa kamay ng mga mananalo sa lokal na halalan. Hinimok din ng Department of Interior and Local Government Chief ang kapulisan na pag-aralan ang election laws at pairalin ang maximum tolerance kalakip ang pagbibigay ng seguridad sa mga tao sa ground. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang bahagi ng apila ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos. Kung kaya ito naman ang aking hinihiling sa inyo. Dahil itong posisyon na to ay napakabigat. Importante tayo ang maging modelo sa ating mga kababayan. Nakita niyo yung mga bata rito? Yan ang paglilikuran niyo. Ang mga magkulang rito, lalong-lalo na ang mga walang dapat na tao, yan ang paglilikuran niyo. Kaya naman bilang hamon ko sa inyo, dapat walang gagamit ng karahasan. Pangako nyo ba yan? Pakilakasan naman, pangako nyo ba yan? Bahagi po yan ang panawagan ni DILG Secretary Benhur Abalos para po yan sa bawat kandidato na tatakbo sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong taon. 33 minutos bago mag-alauna ng hapon. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, inilibing na kahapong linggo si Francis J. Gumikib na namatay matapos umanong sampalin ng kanyang guro ayon sa magulang nito. Dumalo naman sa libing ni Francis J. ang kanyang mga pamilya at kaibigan sa Antipolo City. Kung matatandaan, iniulat ng Philippine National Police na walang kinalaman nga itong pagsampal ng guro sa pagkamatay ng nasabing estudyante. Pero ang resulta ng autopsy ay hindi matanggap ng pamilya ng bata. Ayon sa ina ni Francis na si Elena Mingoy, ipina-autopsy daw nila ang bata kahit labag sa loob nila pero hindi pa rin sila nabigyan ng maayos na kasagutan. Pumutok na ang ugat at may pagdurugo sa utak ang naging resulta ng autopsy na naging sanhi naman ng pagkamatay ng naturang bata. At sa mga sandalihong ito ay nasa linya na si Ma'am Elena Flores. Siya ho ay Director Guidance Counselor ng Ateneo Dinaga University. At makakausap po natin siya ngayon, kaugnay pa rin ho dito sa issue nga ng pananampal ng isang guro na nagdulot nga ng kamatayan ng isang grade 5 pupil. Ma'am, ano ho ang nakikita ninyong magiging impact nito sa partiho ng mga student at sa partiho ng ating mga kaguruan? Ma'am Elaine. Ang impact nito would be, it will be a sad reminder para po sa ating mga guro na maging mindful po kung ginagawa nating interventions kapag gusto nating magdisiplina ng ating mga estudyante. Siguro wala naman sigurong nagnanais na may uuwi sa ganitong malungkot na pangyayari, kaya lang nangyari na yung nangyari. And a sad reminder din na yung corporal punishment, kumbaga sir, ay hindi na siya ginagamit ngayon. Hindi lang dahil pinagbabawal ng batas, pero may mga pag-aaral na hindi din ito epektibo para magdisiplina ng mga estudyante o ng mga bata. Sa ating din mga estudyante, malungkot na reminder din na as much as possible, di ba, pag nasa paaralan, mag-behave. Nandyan tayo para matuto, mag-aral. At may mga pangyayari na po sa mga nakaraang panahon na ganitong paraan ho ng pagdidisiplina o itong corporal punishment ng mga kaguruan sa kanilang mga student na nauwi nga sa hindi inaasahang pangyayari. Ano po ang take ninyo rito? Part po ba ito ng hindi pagkatuto ng mga bata o part ito na ang posibleng fault na rin ng ating mga estudyante?
ayaw natin point fingers o mag-blame, magsisi sa ngayon. Siguro ang mai-share ko lang sa ating mga kapwa guro. May tinatawag na ngayon na mga epektibong mga intervensyon para disiplinahin yung ating mga estudyante o mga bata. Kung pwede kong mai-share yung tinatawag natin na behavior analysis. Ito yung behavior analysis, yung intervention natin, yung ginagawang pagdidisiplina ng guro. Dapat depende, kilala natin kung alam natin yung dahilan kung bakit nagpapasaway yung ating mga estudyante. May katanungan rin ho ang aking katanim dito, si Bombo Ever Lirico. Bombo Ever, go ahead. May dagdag ko na lamang po ma'am, kahapon lang ay nailibing na nga po itong si Gumikib. And sana hindi rin po mabaon po sa limot itong nangyari pong insidente, lalo na sa mga paaralan. Pero sa mga panahon rin po ba na kahit papano lahat po ng mga kaguruan natin na wala pong mga ganito na may mga na major po sa psychology ay sumasailalim po sa mas malawak pa na pag-aaral. Is it possible na mangyari po ito? Para sa ganun, maiwasan po natin yung mga ganito pong insidente, ma'am. Mas okay sana kung may kaalaman sila dito. Pero hindi naman kailangan major in psychology. Siguro okay lang kung may nag-attend sila ng enhancement seminar or skills training about this one na ginagawa naman sa tingin ko ng Department of Education regularly. Siguro itong nangyari dito sa bata, yung malungkot na insidente, yumao yung bata dahil sa pananampal ng guro. Siguro maging reminder ulit na mas maging vigilant, mas maging mindful tayo sa ating mga intervention sa classroom. Okay, panghuli na lamang po ma'am, matagal na pong kampanya ng bansa natin itong child-friendly school. Sa tingin niyo po ba ito ay nagiging epektibo po na naipapatupad? Opo, mahirap mag-evaluate, pero sana inaasahan natin na sana naging effective talaga yung kampanyang ito. At yung nangyari doon sa yung malungkot na insidente is an isolated case. What I mean by isolated case, hindi naman talaga to yung general na nangyayari. Ngayon na naman lang tayo nakarinig ng ganyan na insidente at hindi naman, in fairness po sa ating mga hardworking na mga guro, alam ko karamihan ay ginagawa naman lahat ng kanilang makakaya. Overwork yung ating mga guro, di ba? Daming trabaho. Okay, by the way ma'am, baka gusto niyo din pong mag-iwan ng mensahe para po sa ating mga kababayan, most particular na rin sa ating mga kaguruan, just to avoid this kind of incident in the future. Go ahead ma'am. Ayun lang sa kapwa dating mga guro, very noble po ang teaching profession and sana po mapangalagaan natin din yung profession natin. May mga paraan naman, di ba? Mag-attend po tayo ng mga skills enhancement na ini-sponsor naman po ng DepEd ng gobyerno halos taon-taon. At wag din po natin kalimutan yung well-being, yung me time ng mga guro para dispose din po tayo emotionally and mentally to face daily challenges at work, in school, at home. At yan nga po, nakapanayam natin na sa tanghaling ito, itong Director, Guidance Counselor ng Ateneo Dinaga University na si Ma'am Elaine Flores, kaugnay pa rin ho dito sa kaso nga ng pananampala ng isang guro sa isang bata na naging dahilan naman ng pagkamatay ng naturang estudyante. Samantala sa iba pang balita, binubuo ng 400 Coast Guard Officers Course trainees at 3,820 na Coast Guard Non-Officers Course trainees ang isinagawa sabay-sabay na isinagawa ang panunumpa ng mga ito sa Philippine Coast Guard Regional Training Centers na nakabase sa iba't ibang mga lugar katulad na lamang ng Bataan, Taguig, Misamis Oriental, Aurora, Capiz, La Union, Masbate at Zamboanga.
Ayon sa Coast Guard Education, Training and Doctrine Command, dadaan ang mga ito sa iba't ibang mga uri ng pagsasanay katulad ng drills, basic soldiery at Coast Guard customs and traditions. Dadaan din ang mga ito sa ilang serye pa ng functional training ukol sa iba't ibang usapin sa maritime katulad na lamang ng mga sumusunod. Una na riyan ang maritime security, maritime law enforcement, maritime safety, maritime search and rescue at marine environmental protection. Una na ngang sumabak ang mga trainee na ito sa mahaba-habang screening bago ang tuluyang pagkakapasok sa naturang pagsasanay. Samantala, kinumpirma ng Department of Justice na nakatakdang humarap ngayong araw sa National Bureau of Investigation ang dating opisyal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Jefferson Tumbado. Sa nakatakdang pagharap nito ay inaasahang lilinawin ni Tumbado ang kanyang naging paratang laban sa suspendidong chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Teofilo Gualis III at ilang opisyal. Samantala, kinumpirma rin ni Tumbado na natanggap na niya itong subpina mula sa National Bureau of Investigation. Sa kabila nito ay humiling naman ang dating opisyal ng LTFRB na si Tumbado na ipagpaliban muna nga itong ng National Bureau of Investigation ang kanilang isasagawang investigasyon. Ito hong subpina ay may kilalaman ho sa mga aligasyon ni Tumbado hinggil pa rin ho sa katiwalian sa loob ng naturang ahensya na kalaunan ay binawi niya. Ayon kay Tumbado, ang kahilingan nitong ipagpaliban naman ang investigasyon ay dahil na rin naghahanda siya sa gagawing pagdinig ng House of Representatives. Nilinaw naman ito na nakahanda siya sa gagawing investigasyon ng National Bureau of Investigation. Hiniling niya rin na sa kanyang legal counsel na si Pearl Campanilla na ito muna ang dumalo sa investigasyon ng National Bureau of Investigation. Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat ang nabanggang bangka ng 3 nasawing Pilipinong mangingisda malapit doon po sa may Baho di Masinloc Shoal na retrieve na po yan ng Philippine Coast Guard. Alamin pa natin ang kabuang detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Matagumpay na naisagawa ng Philippine Coast Guard ang retrieval operations ito para sa Filipino fishing boat Dirin na humigit kumulang 180 nautical miles kanluran ng Agno, Pangasinan ang layo. Ito ay alinsunod pa rin sa naging direktiba ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu kung saan nilatasan ito ang Task Force Kaligtasan sa Karagatan ng Philippine Coast Guard sa pangunayan ni Vice Admiral Joseph Coime na i-deploy nga ang BRP Malapascua at Philippine Coast Guard Cessna Caravan para ipatupad ang 3 yugtong retrieval operations sa nasabing bangka kabilang na ang pag-asagawa ng aerial survey at security. Ang Coast Guard Aviation Force ay nagsagawa ng aerial survey upang ma-validate ang lokasyon ng FFB Dirin at mapalawig pa ang kanilang operasyon sa pamagitan niya ng pag-asagawa ng maritime domain awareness sa West Philippine Sea. Ang BRP Malapascua naman ang nag-secure ng wasak-wasak na bahagi ng tumoob na Dirin kasamang dalawang naghihintay pang mga pagating yan ng salvage vessel. Sa ulat, Oktubre 11 ng taong kasalukuyan bandang 2:35 ng hapon dumating sa lugar ang salvor vessel na Harbor Star na ginamit ng Coast Guard para sa salvage at towing operations kung saan sinimulan muna nito ang kanilang misyon sa pag-asagawa ng surface at underwater inspection upang masuri ang tumoob na bangkang pangisda. Habang noong Oktubre 14 naman, sinimulan na ang refloating operation na matagumpay na natapos bandang 7:34 ng gabi na habaat noong Oktubre 15 naman ay tuluyan na itong na-secure. Kasunod nito ay muling ininspeksyon ng Maritime Casualty Investigation Service ng Philippine Coast Guard ang bangkang pangisda upang matiyak ang preservation ng mga ebidensya bago ito makarating sa Subic, Zambales. Kung maalala una na sinabi ni Philippine Coast Guard Vice Admiral Coime na ang bahaging ito ay nalumubog na bangka na gagamitin ng Coast Guard bilang ebidensya sa nangyaring trahedya kasama ipang mga impormasyong na kinalap kaugnay pa rin sa naturang insidente. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Philippine Coast Guard Vice Admiral Joseph Coime. Then they evaluate carefully with respect also to the existing IMO rules and regulations sa mga international conventions. Lahat po yan isama-sama po namin at magkakaroon po kami talaga ng official findings of our business. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo!
46 minuto bago ang mag-alauna ng hapon. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, pinasinayaan na ng Department of Health ang konstruksyon ng 7-story specialty center sa lungsod ng Marawi na naging sentro ng bakbakan sa mga nakalipas na taon dahil yan sa mga teroristang maute. Ang naturang pasilidad ay magiging bahagi ho ng Amay Pakpak Medical Service Center, isang government center na isa sa pinakamalaki at pangunahing ospital sa buong Mindanao. Kapag natapos ang naturang specialty hospital, makakapag-alok na ito ng iba't ibang serbisyo sa mga pasyente katulad ng surgery, dermatology, infection prevention and control, lung care, orthopedic care at physical rehabilitation. Maliban dito, magkakaroon din ito ng karagdagang mga pasilidad katulad ng nursing units para sa mga veterano, overseas Filipino workers at mga senior citizen. Batay sa plano ng naturang ospital, inaasahang matatapos ito sa taong 2025. Inaasahan namang makapagsisilbi ang naturang ospital sa mga pasyente hindi lamang sa Marawi City kundi maging sa iba pang bahagi ng Mindanao. Matagumpay namang inaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang isang American national na convicted si kasong may kinalaman sa sex crimes sa Ninoy Aquino International Airport. Sa isang pahayag, sinabi ni Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang naturang pugante ay kinilalang si Todd Jolan Jones na sa 60 anyos. Si Jones ay dumating sa bansa sakay ng isang flight mula sa Taipei, Taiwan. Kaagad naman na tinanggihan ng mga immigration personnel si Jones na makapasok dito sa bansa at ibinuk sa isang flight patungo sa kanyang pinanggalingang lugar. Inilagay na rin ang kanyang pangalan sa blacklist ng Bureau of Immigration dahil sa pagiging undesirable alien nito. Paliwanag naman ni Commissioner Tansinco, si Jones ay isang sex offender at ito ay malinaw na ipinagbabawal na mapayagang makapasok sa bansa sa ilalim na rin ng Philippine Immigration Act dahil sa naging hatol sa kanya na may kinalaman sa moral turpitude. Anya, may posibilidad na ulitin nito ang kanyang ginawang krimen sa kabila pa ng naging hatol at isinilbing sentensya laban sa kanya. Ayon sa gobyerno pa ng Estados Unidos, si Jones ay hinatulan ng korte ng California noong taong 2000 ng 3 counts ng sexually molesting sa mga bata sa wala pang 13 anyos. Ipinaalam ng mga otoridad ng US sa Bureau of Immigration ang tungkol sa kanyang malalapit o nalalapit na pagdating sa Maynila. Halos ilang oras yan bago lumapag ang kanyang eroplanong sinasakyan. Kumuha naman tayo ng update sa ating mga probinsya sapagkat ito hong mga overseas Filipino workers na nasa bansang Israel abay humihingi ho ng panalangin para ho sa kanilang kaligtasan. Ang detaling yan ay tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Humihingi ng panalangin ng isang overseas Filipino worker sa Israel para sa kanilang kaligtasan. Ayon kay Jane K. Bauyan, Bombo International News Correspondent sa naturang bansa, ito na lamang ang sandatang kanilang sinasandalan sa nangyayaring labanan sa pagitan ng Hamas at Israel. Anya, sa ngayon ay nananatiling ligtas ang kanilang kinaroroonan sa central part ng Tel Aviv, kung kaya't pawang mga tunog ng sirena at bomba lamang ang kanilang mga naririnig. Kaugnay nito, pinapasabak na rin ng mga sundalo sa nasabing bansa ang kanilang mga reserve personnel nang sa gayon ay magsanib puwersa ang mga ito at mas mapalakas pa ang kanilang puwersa. Patuloy rin anya ang sinasagawang pagpapalika sa mga apektadong lugar sa North Gaza upang mapanatili ang kanilang kaligtasan. Nababalitaan nyo dyan na yung mga namamatay na, yung mga pinatay na babies. Kami po dito nung nakita namin yung mga naganap na yun, umiiyak po ang aming puso dahil pati mga kamuwang-muwang na mga bata, mga umiiyak na babies, pinutol ang ulo, tapos sinunog. Nakita po namin na talagang sunog ang mga tawan. Hindi po yung talagang ginagawa ng normal na tao. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver na kumas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Aabot naman sa 12,000 mga pulis, sundalo at Philippine Coast Guard ang ipapakalat sa Central Visayas para yan sa darating na barangay election. Nasamantala naman 41 barangay na itala bilang areas of concern. Kaugnay niyan, may pag-uulat pa ang Bombo Radio Cebu.
Ipapakalat sa buong Central Visayas ang 12,000 na mga pulis, sundalo at mga Philippine Coast Guard para ipatupad ang mahigpit na seguridad sa mga polling places para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE sa Oktubre 30, 2023. Ito ang tinukoy ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, tagapagsalita ni Police Regional Office PRO 7 Director Brigadier General Anthony Abirin na mayroong 9,200 pulis at mahigit 2,000 ang tauhan ng Visayas Command at Philippine Coast Guard ang ipapakalat. Nilinaw ni Pilari na paunang deployment lamang ito at dadami pa ang mga tropa sa lahat ng police station kung kinakailangan. Sisimulan na ng PRO7 sa pagpapadala ng pulis ngayong linggo na tututukan ang 41 na mga lokasyon sa Central Visayas na itinalaga bilang COMELEC Areas of Concern. Samantala, mayroong 35 sa 41 na lugar ang klasipikado bilang Areas of Immediate Concern. Ibig sabihin, mas maraming pulis ang mapupunta sa mga barangay na ito dahil sa masasamang insidente na nangyari noong nakaraang halalan at pagkakaroon ng communist terrorist group, partikular na sa Negros Oriental at sa Bohol. Sa kabilang banda, ang mga insidente ng pamamaril na biktima ng mga kandidato sa darating na barangay hindi pa kasama sa listahan ng mga areas of concern habang nakabinbin ang validation. Kabilang na ang pamamaril kay Kagawad Anastasio Pacquiao na kumandidato bilang kapitan ng barangay. Plano ng PRO7 na magsagawa ng dialogo sa mga kandidato sa halalan upang makamit ang isang mapayapa at maayos na halalan. Susuriin din ito ang mga kandidatong nakatanggap ng mga banta sa kanilang buhay upang matukoy kung kailangan nila ng seguridad. Election areas of concern. This will guide our deployment, additional deployment. But this is not to say other areas of Central Visayas will be lesser in security. No? Peculiarity sa lugar. Provincial director, mga city director, appropriate security in accord with the threat assessment. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ito si Bombo Kate Arisgado para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang si Misamis Occidental Governor Henry Ominal na kaligtas sa IED explosion. Ang detalye na tinutukan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinakalma lang ni Misamis Occidental Governor Henry Ominal ang kanilang mga kababayan kahit nayanig umano ang pangkalahatang seguridad ng buong probinsya. Kaugnay kasi ito sa umunay pagka-ambush sa konvoy ng gobernador sa pamamagitan ng Improvised Explosive Device o IED explosion habang tumawid sa kahabaan ng Suman House sa bayan ng Clarin, pawi na sa kanilang bahay sa Osamis City kagabi. Naglabas agad ng self-video message si Ominal pagkatapos nalagpasan ang umunoy nagtangka sa kanyang buhay upang tiyakin na ligtas ito. At pinakilos na ang pulisya para tugisin ang umunoy hindi pa kilala ng mga salarin na tumambang sa kanyang convoy. Batay sa salaysay ng gobernador, naligtas silang lahat at nagtamo lang ng kaunting danyos mula sa umunoy IED. Ang dalawa nitong escorts, kung maalala, bago ang May 2022 presidential elections, tinamaan ng sniper bullet si late Lupis Town Mayor Michael Gutierrez habang umano'y tinatarget si Ominal na nagsagawa ng December Christmas party sa syudad ng Tanggob, Misamis Occidental. Mga Misamis nun, let us praise God and thanks for the many blessings and the protection He has showered upon us. Ang first lead car na disabled, ang second lead car while may-shattered ang mga espiho. I am safe and I am now here at home. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Matnog Port naman sa Sorsogon naghahanda na sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong eleksyon at sa darating na undas na posibleng umabot daw sa 10,000 kada araw. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Legazpi.
Nagahanda na ang Matnog Port sa Sorsogon para sa nagsala mga pasahero ngayong papalapit na ang barangay at Sangguniang Kabataan elections na sinabayan pa ng panahon ng udas. Sa panayam na Bombo Radio Legazpi kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, tuwing gantong panahon ay umaabot ng nasa 8,000 hanggang 10,000 mga pasahero ang dumadaan sa Pantalan bawat araw mula sa normal na bilang na nasa 2,000 lamang. Dahil dito, naka-heightened alert na ang Pantalan na nakikipagtulungan na sa Philippine Coast Guard, Maritime Industry Authority, Philippine National Police at iba pang mga ehensya ng gobyerno para sa pagbibigay ng seguridad sa mga pasahero. Samantala, mahigpit naman ang payo ni Galindez sa mga pasahero na habang maaga pa ay simulan ng bumiyahe upang hindi na maipit pa sa nagsala mga pasahero sa huling linggo ng Oktubre. Pinapaalalahan natin ang mga kababayan natin yung pagdadala ng mga prohibited items, mga matutulis na bagay katulad ng tari, mga kutsilyo, itak, pinagbabawal po natin yan. Ang bagay na nagipayag ni Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito naman Hong Commission on Elections Region 7, abay 99% na ang kahandaan sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa darating na Oktubre at 30. Ang paghahanap sa natitirang 11 private armed groups naman dyan sa Negros Oriental nagpapatuloy. Ang detalye niyan itinitukan ng Star FM Cebu. Nagpapatuloy ngayon ang monitoring at paghahanap ng mga otoridad sa 11 natitirang umano'y miyembro ng private armed group sa Negros Oriental ngayong nalalapit na ang barangay at Sangguniang Kabataan elections. Inihayag ni Police Captain Antonio De Leon, happy ng Negros Oriental Police Provincial Office Provincial Election Monitoring Action Center na 18 sa 29 na hinihinalang miyembro ng parehong pribadong armadong grupo ang na-neutralize na. Sinabi pa ni De Leon na sa kasalukuyan wala naman umano silang na-monitor na criminal gang sa nasabing lalawigan. Batay pa sa kanilang isinagawa threat assessment sa lahat ng mga elected government officials, 8,500 ang nasa low risk, 14 ang medium risk at 36 ang high risk. Mayroon namang 9 na lugar na inilagay sa election areas of concern kung saan 4 sa mga barangay na ito ay sa ilalim ng bayan ng Santa Catalina, kabilang ang Nagbinlod, Milagrosa, Tanalac at Buena Vista. Samantala, ibinunyag ni Attorney Lionel Marco Castellano, Regional Election Director ng Commission on Election 7, na 99% na silang handa para sa nalalapit na barangay election. Asahan naman umano ang mas maraming tropa ng gobyerno sa darating na linggo kasama na ang sea at ground assets. Ito ay upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at upang walang lawless elements na makakasira sa halalan sa pamamagitan ng marahas na paraan, pagbabanta, pamimilit at pananakot. We have to wait or by implementing the rules, guidelines that would be approved by the Commonwealth Bank in order to implement a bomber control. We need these guidelines so that we know our limitations, also know our powers and what we can do. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamity. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas, it's a time for sharing.
Mga kababay, Castor Nation, sa ating Christmas countdown, 70 araw na lamang, Pasko na! Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pagtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 70 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo kay ginpadulungan sa Bombo News Team ang Iloy sa overseas sa Filipino worker nga sa karon ang padayon pa iya nga missing dito iya sa may Israel sa tunga karon sang kinagamo batok sa mga Hamas sa rebel. Ang Iloy ni Grace Prodigo tinangin emosyonal karon sa aton sining mga kabombo sang ini ang malabot sang Bombo News Team kag aton ini siya ginkuan sang iyaman sini iyang panaysayon natuhoy karon sa iya sining anak ining impormasyon sa aton sining mga kabombo no na pakigamutan naton ang pila sa mga himata partikularmente ang pakaisa ni Grace Prodigo kag ini siya ang nagatrabaho man dito sa may Israel. Pero si Grace karon ang tubtub sa Sinimatilyon ang wala o kung hindi makontak mga kabombo. Check tabi si Bombo Jomar Villa para sa latest ng mga impormasyon. Bombo Jomar, sa report please come in. Eksklusibong again pakigangutan sa Bombo Radio ang Iloy sang overseas Filipino workers sa may pungsod Israel nga gin-report missing no sa tunga karon sa sining nagapadayon nga gera sa may nasambit nga lugar. Suno kay Paterna Prodigo, balian mo ni siya ang Iloy ni Mary Grace Prodigo Cabrera, bumutsam nga ti atumandok gid sang Banwa sang basin Iloilo. Bistri sa pag-background check na to, damo gali sila ni mga 8 gid sila kabilog tanan ka magulotod. Kung sa tintiik na to ondre sa ikatatlo no halin sa magulangan ining si Grace Prodigo kag may pamilya man dito sa Pampanga kag dito gali nakapamana ni no kag dito man ang ila sini o kon ang iya sining bata no nagatinder sa nasambit karon ning lugar. So no sa Iloy sini dire bumutsam nga ti antes pa man gali nga nakaubra sa may pungsod Israel ining si Grace nakaagi man ini siya ubra sa iba nga pungsod no kangay sini sa pungsod sa Hong Kong o kon sa may bahin sa Singapore ti way man kuno sang do abi naka-experience sa do ginistektuhan kay do nami mga amo sa nga tinatapos ng kontrata kag diri ulihin na sa may pungsod Israel nga isip-isip diri sang Iloy do mga 5 anak no katuig no nga nagatrabaho bilang caregiver no kunti obra sa sulod balay all around na kung ano lang da ang isugo man sa iya sa iya sining ama kag amo diri karon na bumbutsam. So suno kay nanay Paterna nag-ubisala ni kakulba no pisa tublangin sulod sang Hamas ag pungsod Israel. Kung sa dinti una gid ini sila kuno nga gin
sulod no sa ilang sini nga puloy-an Bobochampe. Ang ilang sini nga lugar dito sa may Israel village ini siya no sa may kibbutz Keri. Munang na mention diri nga village dito nga dumalapit kuno sa may ano ning ginatawag Gaza Street no do pag-abot kuno to sa mga Hamas agin pangsulod to kunong pamalay to sa ila sini nga village. Tapos ang iban, kaya mo ito gintang matay ito nga nagabato pa sa mga Hamas. Actually, asunod kay Nanay Paterna, ang isa to sa una ginsulod ang balay sang utod ni Grace. Kay ang utod dyan nga lalaki, dra man gali, trabaho bumutsam, no? Sa isa lang sila ka lugar. Pero sa lain man to yung lain man to yung sininga ginaservisyuhan. Lain man nga pamilya. Lain man nga pamilya. Bali una kuno ginsulod niyang utod ni Grace nga lalaki. Pero ang natabo diri do nakapanago ini siya upod sa iya sining amo or ama sa sulod sang balay kag pagwa to sa mga Hamas amo to nga nakapangayo sila ka bulig. Pero sa subong kay bungod ka tinakangkon man to sang kapilasan do ara pagid sa ospital ning iya sining utod nga padayon nga naga-abulong akon ginabulong kag nagka-communicate naman ini siya adiri sa yasin nga ginikanan adiri sa may Banwa sang Maasin Iloilo do siya tong saligan subong sang ginikanan Bubutsam sang ilang Iloy nga kung paano to mapalo-up to karon kag ano ko nang latest na development abi ako na tong natabo sa iyaman siniyang utod nga gina-report karon na missing. So after to nga ginsulod man tong ilan sini nga lugar, amo tong ginsulod ang ginatiniran karon ni Grace Prodigo sa ilan sini nga lugar. Kaga dito nga ti sunod na sa information nga ang iban to ginpang matay patok kataga Hamas man kuno Bumbutsam. Ining si Grace kag upod ang sini nga amo gin papili ina based man sa information gin ang bato naton sa pamilya gin papili kuno kun mabilin sa lugar o kun maupod sa taga Hamas kay ang matabo diri kun mapabilin ka kuno sa lugar ginapatay Bumbutsam ti kun maupod ka sa ila so may mga tendency kuno nga mabuhi ka pa o kunin mo on kabid ang hostage amo na ang isa sa ginahimo karon sa ila. So probably posible nga nag-upod to si Grace kay ang isa yato ka upod man sa sulod sa balay do pintero man kuno to mo na nga nabaton man ding information sa pamilya. Di based man diri sa panisayon sang Iloy after sang sadto natabuhay na sila sang communication dito kay Grace o kung naman sabi si Grace nga contact dire siya sa nga pamilya kung ano nakaroon ang latest kung di nasabi nga portion man o kung gindala sa rebelde karon nga grupo adri karon Bumbutsam only nga ti ang iya nga utod amo na kuno ang naga-coordinate sa mga military ito sa Israel agod nga mahatag to ang identity no basi kung makita lakag ma-rescue man sa otoridad dito sa Israel ang ila siniya nga utod ti bilang ginikanan dire nagalaom ni siya nga tiway sang may malain nga matabo sa iya sini nga anak kag only nga ti ang pagpangamuyo lamang mo amo nang iya sini nga gina sarigan dire nga ti mangin safe kag way sang malain nga matabo sa iya sini nga anak Bumbutsam ti ano mala ang balatsagon sang Iloy no kun ang imo sini nga anak katinbutang sa dalital kag hasta subong ay pagil siya information kun bala ano na ang latest kag kung may mga nag-coordinate ng mga taga dito man kay pati ang iya sini nga bata to nga lalaki ginahambalan ng anay ang iya sini nga Iloy hindi lang anay sa gay tawag to kay ginahimo naman nila ang masarangan kag ginapakalma lang ang ila sini nga diri kana diri Bumbutsam kasunod ba sa sining tabo dito para sa matungsod Israel ipabati tabla no si Ma'am Paterna Prodigo ang Iloy ni Grace sang mapakikangutan dire sang Bomboradio. Yan kita nga ngaran kuan nga lugar nga village ngaran niya Kibot ngaran. Kibot. Lapit na sa step no? Strip lapit sa Gaza Strip. Kay makita mo pa tong mga big bulldogs nga mga cyclone nga tunga kawan kun ang pudalda.
So, as that time, sang kinatake, ito nakamisid man si Grace Abu. Waay siya ka-message. Tuya lang sa pakaisana sa kwanan, sa sautan na tong pakaisana. Amula to na naka-message ko no sa Sabado ti aga, alin na patuwa ito naka-message. Why man, duwa mo na tandag istoryahan. Iba namin, so mo duwa tong utod ang bata mo dito sa kibot, no? Oo, duwa sandati. Ti ang ana nga bugto nga ran na rescue ta na eh. Why sa naman. Ano nagmasaw? Siguro, why lang ako kamaan kung nakapanago. Ay, kung ay ito manago, nadaraman to siguro. Si Grace, ano lapitan sila ni Grace sa Obin? Rapitanay lang ang balayda. Daw siguro kung isakyan mo sa e-bike nga motor nga ron mga 5 minutes, ay kisa agay, mausa na mayapon, mag-igma. Rapitanay sandal. Ay ganito 5 minutes kuno. Okay, naka-istorya man sa ano yan, naka-message man sabi sa bugto na to. Amora to, why ko maman, ko naka-istoryahan ay sandal. Kasi ko sa mga oras nga to, ay dira sandal ka panamdam kung mga ano pa. Ay, gapasalamat ako sa Ginoo nga na-rescue pa tong bugto na. Anong obra bugto na to mo man? That time, why gid ka may nabaton or message or all abihalin kay Grace? Why ka, why pa ka to ang ginsigod, ang ano nga to, ang ano tawagaran, ang balayda, pirmi ga pirmi sa lagyan istoryahan ay nga magburugto eh. Dulo natural lang. Ang pagsulod na ka mga Hamas to, duway niya guro ma-anticipate? Ay, naging ano siguro. Gulpi mo kagabi pa to. Gabi. Ang subong, ado nag-communicate man si mong bugto ni Cristo. Do, okay naman ta? Good eh. Kaya na naka-istorya man gani kami nga ano lang, nga hagat lang nga pangamuyo. Natali. Pagmalang pa. Ay kung na hindi rin pagdugangi, kung na ang stress ko giya, kung manaan mo lang ang sitwasyon ko giya. Ti amuro ay ra ko sige ka kulit ka nanda sige mangko tun mga ano. Salamat. Bulan at git. Kung hindi ko sige palibog yan. Kasorbal kita. Ito doon nagmahanap ba? No? Ang gina. Baton ko lang kung ano man lang ang mabutan eh. Pag siya doon nag-coordinate naman to sa mga military, ito no nga mabulikan. Alright. Katong lagi nga, itong adlaw nga, Domingo nga ito, nag-ano na sa mga military, ito kang Israel nga, way pa makita nga na nga bukto. Ginaano na din nga mabuligan. Doon na mention, pag ito na nga, pag ito no, pagsulod to sa mga ang sining mga Hamas no adugin ang amo ni Cristo dugin sakit paglito amo ko no amo man balita ako why siguro kuno ay to nagsunod siguro ti patay man pay nakaluwas ta na tong amo nang ginabantayan na to. Nakaluwas na to? Why tanagin patay itong malaam. When patay sila patay. May dyan ko. So, tingin siya, ginpapili? Siguro mga amo ka rin ay pay white ihambal rin ang bugto na pinapin niya mo. Ang mo lang ganit, sa mga amo lang. Nagpasalamat ako sa Ginoo nga bisan paano nakaluwas ang bugto ng isa. Bilang ginikanan, siyempre balanta man ang
batyagan sa iti ang bata mo dito man sa isa to sa napikuhan man sa gera ni siguro na yung imo na lang siguro mabilin abi mensahe to sa anak mo nga ti Joms? So mo to ang pahayag ni Paterna Prodego. So ang mga impormasyon nga ginpakigbahin ni Nanay Paterna, amo ning nakuha nga impormasyon sa utod. Bali bata yaman nga dito man nagatrabaho sa utod ni Grace na saysay ato kung anong natabo sa ila ara sa subong sa ospital, pero ining utod niya nga si Grace Prodego nga nagatrabaho sa iban sini nga pamilya hindi makontak sa si Matinyon. Yes. Actually, prior sa natabo, no, sa naglupok blato ang agera to sa mga Israel, naka-coordinate pa ban si Grace, pero ang ginistoryahan nila tuya bumutsam, do ka usual malangati nagapakamustahanay, ang ilasin nga sitwasyon grabe sa may banwasang maasin. So, amo malana, and the rest, pagsulod gito mismo, wala na ambal abi si Grace. Pero dako ang tsansa nga dakong posibilidad nga hostage sila karon kiti adtong pahayag nga ginpapili sila mo. Kung mag-upod, dalon sila, may tsansa nga mabuhi. Pero bilang hostage ka naman, kung hindi sila mag-upod, right there and then, ginapatay. Yes. Amo na ang ginalauman dra no sa pamilya nga away lang sang may malain nga matabo. Kay based to sila sila nga pagtulog pangkot pabutsam kay ang mga Hamas ni nagagamit ni sila sa mga pumuluyo agod nga dumangin shield ni Labla sa ilaman si Dabi kasumpong man sa mga Israeli soldiers do mo na ginagamit nila dako nga panaming agod nga hindi sila dali-dali nga assault madra karon sa mga militar dito sa may pungsod Israel. Ti ang amo ganina ang hambal sang ginikanan nga ti na igo sa tunga-tunga ni karon ang ilang sining anak ni nga ti kon paano nga pamaagi lang sa pagpangamuyo amo lang gid ang mabulig nila agod nga ti waisang may malain no, nga matabo sa ilang sini iyang himata. Actually, suno kay Paterna sang Mayo nakapauli panigali si Grace Dre subong nga tuig. Adre sa may maasin Iloilo porque nagbalik man dayon kasi sa yaman sila nga obra dito sa may pungsod Israel adre karon mo champ. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Radio Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sini iyang balita. So kabay pa no bisan sa pangamuyo makabulig man kita sa pamilya Prodigo. No, pangamuyuan na naton ngati sa sining mga tinion, no? Apisar nga medyo mapropinot, but sa gyapon nagakabuhi sila kag may tsansa pa bala nga makapauli sa ila sining tagsa iya ka lugar, partikularmente diri abi sa iya sining pamilya sa banwasang maasin, no? Pinaagi man sa bulig naton sa pagpangabuyo, no? Nga hindi na sila iya pag although ngati makabig nga hostage pero hindi na sila bala paghimuon as human shield o kun patyon nga kung sa tion bala nga may mga demand sila dira or whatsoever ang militante sini nga grupo nga Hamas sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Just in 9 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman si Bombo Ria Mumblan may kantanan sa 13,000 ka mga police personnel i-augment sa 2023 Barangay Sangguniang Kabataan elections sa palabuton siniya nga Oktubre 30. Kag later on istoryahan taman diri ang payag sang alkalde, no? Iya sining reaksyon may kantanan sa sining pagkaluthang patay sa isa iya ka minor de edad solterito sa nagluntad sining rambol sa may Rizal Palapala 1. Tiko madumduman nyo pa sa nagligad to ay ginagsala kon sa hinambal ang makaginansya lang diri sa kinagamo amo iya ang mga funeral parlor funeral homes nga magahikot sa inyo sini iya nga lawas pananglitan nga magpadayon pa sa amo sinang sitwasyon nga tagsa iya kakagahon tong ang gabi may nagahinabuyanay no kag nagarinambol ininaway sa mga dalano naton diri sa syudad sa nga Iloilo. Kung isip-isipo naton, suno payas pagkakilala sa sining biktima mabuot man kuno ini.
Pero ti ano, nasalaan lang bala ini, natapangan, amo nang isa pagin sa mga problema. Why kay mo yung sang kalabot-labot sa ininaway, matabuan lang, wrong person at the wrong time. Ti ikaw yung manalo sa nga katarantaduhan sang pipila ka mga involvado sa mga street gang ani. Check ko na is Momoria sa report, please come in. 13,000 ka mga personnel ang i-augment sang Police Regional Office 6 para sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Archibald Macala, Deputy Regional Director for Administration sang Talatapan, iyagin pahayag nga magadugang sang duha ka personnel sa kada 3,573 ka mga voting centers sa Oktubre 30. Suno kay Macala, mahimo naman nga makabulig sa pagpangdakop o kung pinaagi sa citizens arrest ang mga sibilyan kung madakpan sa akto ang isa ka individual nga nagapatigayon sang vote buying o kung vote selling sa adlaw sang election period. Ginpahayag dugang sa natungdan nga bukas ang tanan nga mga police units para sa mga reklamo na hanungod sa election-related incidents. Yari, pamatian naton si Police Brigadier General Archibald Macala. They will be sending. Yes. Of course, yung matitira sa istasyon, yun ang usual law enforcement, law enforcement operation. But yung mga augment, nire-require ang police station ng body-body, dalawang police per polling precinct. Eh di kung ilan ang precinct, itatimes to mo yun ang aming mabibigyan ng tao. Of course, with the support of our AFP personnel. But yun ang sa per precinct, yun ang requirement, minimum. 2, mandatory. On election day, meron pong citizens arrest, kung meron pong nakutagip na Siyempre. na merong... Oh, of course, ma'am. The basic, Ano po yung anong police nyo po? Kung sino po yung, kung wala pong presence ng police sa area po, ano po yung recommendation nyo po sa common tao po? Pwede. Kaya nga citizens arrest in his presence, the law is being violated. So, hindi po mahalaga kung pulisyan o hindi. Basta, ano yun ang akustahin ng civilian, then immediately bring it to the attention of our law enforcement. We can act on that immediately. Right in his presence, before his bare eyes na nagpupunta. Si Police Brigadier General Archibald Macala. Samtang 6 naman ka mga kandidato sa 23 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections ang nakabaton sa formal complaint nagikan sa Commission on Elections Region 6. Kag ipaydalo mang mga ini sa hearing. Wala naman giningatlan sang commission kung anday sino ini kung sa diin nga barangay sa Western Visayas. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Dennis Ausan, Direktor sa COMELEC Region 6, iyagin pahayag nga nagapadayon ang monitoring sa ahensya sa diin activated sa gihapon ang Task Force kontra Bigay kag Upland Backlash. Suno kay Ausan, ginpaydalo man sa Candidates Forum ang mga kandidato antes ang campaign period sa Oktubre 19, tubtub 28, 2023. Ginpahayag dugang sa natungdan nga malapit na matapos ang training sa mga electoral board kag sa electoral committee sa bugos nga rehiyon. Ara na mga ini sa finishing touches. Samtang may baluan pa sa ulihi nga Regional Joint Security Control Council 6 amo ini patigayon ini buwas kaupod sa iban pagid nga mga law enforcement agencies meeting na hanungod sa update sa areas of concern sa Western Visayas. Samtang nahibaluan naman nga mayara sang 162 ka mga barangay ang ginakabig nga areas of concern sa Western Visayas. Pamatian naton ang pahayag diri ni Attorney Dennis Ausan. As the Commission is concerned, we are right on track. We are right on our timetable set. No? So ngayon, we are almost done. No? We're wrapping up the training of the electoral boards. No? The teachers will be serving in the different polling places. Then, of course, that includes the training also of those who will be manning the different barangay boards of canvassers, as well as the DepEd supervising officers and support staff. And then,
on the side of the security preparations, no, we have a scheduled command conference tomorrow sa Regional Joint Security Control Center as our last, no, and final command conference prior to election day, no, para makita namin to have a second look in our preparations we have actually set before kung okay na ba for execution na, no. So it's we'll be finalizing things tomorrow. And of course, yung sa admin side naman, yung mga kailangan natin na mga what's this, no, accountable forms and supplies, no, have already been dispatched, no, from Laguna. The intended forms and supplies for Region 6 was dispatched last Feb 12, and we're expecting it any time this week, no, na dumating yan. Tapos it will be distributed to the different treasurer's office from the provinces and municipalities. All of those will be accounted and inventoried, then eventually distributed to all the polling places that will function. So yun na, no? So it's almost done, no? We have already met before with the power sector, and they have also assured us, no, na wala tayong problema as regards the power aspect, no. There will be outages, no, na talagang hindi maiwasan, then in place na lahat ng mga contingency plans nila. So so far, no, okay naman, as again, no, insofar as prepared naman yung tao natin for the onset, no, of the campaign period that will start on Thursday, no, October 19, and will end up on October 28. So all candidates, no, were made to attend candidates briefing by our election officers. The do's and don'ts, no, of campaign was explained to them, and how I wish, you know, that so far I wish, you know, that everything will be done smoothly and all within the confines of the rules and regulations we have set, no? In fact, no, there are proposals for us to have a simultaneous operation baklas. Problema, wala kaming babaklasin, no. Everybody appears to be cooperative, no, with the commission, and everybody appears also to comply with the law. Actually, no, offhand, no, I cannot give you the actual number, but it's already 100. There were complaints filed directly to the task force anti-EPAL, or the task force on anti-premature campaigning. So yung pag nandun na file, the process is diretso na from the task force diretso sa province where the candidate is, then it will be served, no, yung show cause order issued by the task force will be served to the candidate. Candidate will be made to answer direkta na sa task force. Actually, hindi na dumadaan yan sa amin. Yung sa amin lang, the number na lang, no, kung ilan na yung napadala ng show cause. Pero kung dito naman sa amin side, no, if it's an unverified complaint, then ako mismo yung nag-issue ng show cause order, and pinapa-explain natin si kandidato, and if there is whatever it is, no, na na-post sa social media man or tarpaulin man or whatever, we already direct them to remove that, and we're directing them to explain, no, their side, no, on the accusation being made against them. Pero kung verified, hindi na tayo nag-issue ng show cause order. We immediately issue summons. We treat that already as a formal complaint. And then pag sumagot na sila, we're giving them just 48 to 72 days, 72 hours to answer, and then ako na, I come up with my own recommendation, whether it's really for filing or of a case against them, either for disqualification, for violation of premature campaigning, or even for violation of vote buying. Or I would come up with a recommendation for the dismissal of the complaint. Is it possible ba na merong disqualify for first? Well, very, very possible. Because so far, I've learned that
so many complaints, no, yung mga napadala na ng show cause, official, I mean, formal charges already been initiated by the commission against them, no, as a petition for disqualification. Then I know, no, it's now subject, no, to the subject of a formal hearing na. So, and the commission already made the commitment to act on all these complaints before election day. So we expect that there will be disqualification decisions that will be handed down by the commission before election day. Well, of course, we need to make the respondents avail of the due process. So pinapasagot pa natin, hindi naman natin pwede shortcut yan. So, and of course, there are other remedies, no, na mag-file ng motion for consideration or even appeal it to the Supreme Court. 3 days. In fact, from my own level, I have to share the information that I've already recommended 6 for the filing of cases against 6 candidates in Region 6. No, I just cannot disclose the details. But those are cases for disqualification, for premature campaigning, and even for violation of our law on vote buying. Attorney Dennis Ausan, meron dyan sa Tarpaulin. Si Attorney Dennis Ausan, Bombo Cham, no, kung balik-balikan naton, ginatos na, masobra sa ginatos ka mga kandidato na ang ginagdagan sa show cause order sa Commission on Elections sa Region 6. Samtang anom diri ang ginafile na sang kaso bangod no sa paglapas sa premature campaigning kag sa Omnibus Election Code kag ipatuman sa commission sa subong no amo pagid ini posible man nga madagdagan pagid ini ang numero samtang ilapit na gid kita sa 2023 Barangay Sangguniang Kabataan elections nga on sa date kagang ini patigayunon pagid no sang commission ang Regional Joint Security meeting kaupod sa iba't pagid nga Security Control Council ang pagsinapol agod no tumuron pagid kun mahimo dagdagan pa ini ang areas of concern sa Western Visayas bangod no nagapabilin nga 172 ang areas of concern sa rehiyon ang siling man gani isang komisyon nga on track ang mga ini sa ginpatuman nila nga time frame no sa kaupod pagid ini sa mga electoral board sa diin no nagasunod ang mga ini sa ilaman nga timeline. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kida Bombo Ria Mumblan sa imo sininga report. Pagbalikta si Mayor Jerry Treñas nagapating ang kinahanglan pahulagon ako ng operasyon batok iya sa mga street gangs kag striktong implementasyon sang curfew for minors kinahanglan ipatuman lakip na diri jabhar sang Iloilo City Government nakom sa bypass operation ang ginapasuni nga drug den na dismantle sang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumoras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for October 15 to 21, 2023. Ang binhi ban liwat ginagapang-agda sa inyo, agud updan sila sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock show sa sininga weekend
sa Concert at the Plaza, Rocking Your Way, sa Oktubre 21, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffol para sa mga suki sa Plazuela de Iloilo sa Oktubre 22, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharist 6 celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas sa... Sa takna siningalaw na. Balik sa pagpangalagad sa bomboan ay sa udto sa giyapon ko po ni mo bombot siya, Mablanco Hover. Why gid sang kayuhan nga madulot ining mga street gangs kinagamo kag problema sa sosyedad gid lamang. Kagapon, isa ang ginbawian sang kabuhi bangod nga naulamid sa rambol sang mga street gangs sa may Rizal Palapala 1. Masakit karon iya sa bahin sang ginikanan sining biktima bangod nga according gani sa punong barangay sa Rizal Palapala 1 sinya ti ang pagkakilala ni nila sa biktima pero maayo man nga bata nagabulig man no pero ti na salabat na salaan na ulamid bangod sa walay kapuslanan nga pinaisog-isog kag way sang ganaron kunti problema gid lamang tiambal karon sa aton sining alkalde. Kinanglan ko no pahulago na ang operasyon batok sa mga street gangs. Kag nagbalik naman kita sa istrikto nga implementasyon sa curfew for minors. If my memory serves me right, daw ay taman ginuntat ang implementasyon sa curfew for minors. Napiktuhan man lang ining pag-monitor sa mga minor de edad bangod sa pandemya. Tibangon nga naghalog-halog, nakakita naman sila karon sang gatal para sa paghimo nila sa mga walay kapuslanan siniya nga mga buluhaton sa aton sini nga sosyedad. Si Bombo Angel may follow-up report. Jel, sa report please come in. Bombo Siyam nagapati si Iloilo City Mayor Jerry Trenias na kinahanglan na pahulagon ang operasyon ukon mga operasyon batok sa mga street gangs kag mga violenteng insidente diri sa may syudad sang Iloilo. Ini ang may kaangtanan Bombo Siyam sa natabong insidente
sa may area sang Rizal Palapala kung sa diin naturuhan diri ang isa ka menor de edad. Sa interview sang Bombo Radio si Mayor Jerry Tranias, iyang pahayag nga naghatag na ini siya sang mga instructions man sa mga nagkalain-lain na opisina agud mag-function ini sila sang dapat nila obrahon. Sa bahin sang City Engineer sa Electrical Office Bombo Cham, sila ini ang in charge sa pagpasiguro nga masanag ang area kag kung may extra budget ang city, ginalantaw nga patakdan ini siya sang CCTV camera. Sa bahin naman sang kapulisan na dapat niara dito presensya sang mga uniform personnel abi to check man abi Bombo Cham, kaga isa pagibig ka ginalantaw nga area man sa mga kabombo naton nga magahatag sa subong nga adlaw sang report ang PNP kini Jerry Tranias bangod man sa isa ka anggulo nga ang pulis nga nagahatag bala Bombo Cham sang warning shot nga taga Gimaras amo ini sa kuno ang ginatudlo man nga nagtiro kuno ko nang iya bala nga warning shot Bombo Cham amo to kuno ang nakaigo sa minor de edad so kadamo sang mga angles pa kag di nakatalanan sa subong mag-report nga hapon si Mayor Jerry Tranias ang kapulisan regarding diri. Sunod sa alkalde, tama gid ka importante nga pabastugon ang function sang mga nagkalain-lain nga opisina kag pati man Bombo Cham ang pag-coordinate mismo sang mga nagkalain-lain nga barangay. Kay istoryahan man diri Bombo Cham sa mga kabombo naton ang curfew for minors kag ang implementation dinhi kay question ang pagpatuman sang sining curfew for minors sa mga kabombo naton kay according diri kay Mayor Jerry Tranias dapat mas strikto ang implementation sa mga kabarangayan at isar abi Bombo Cham nga ti ang ila kuno nga attention and focus sa subong di directly sa sining mga implementation sa mga ordinansa kay kung nagahilapit ang election bala Bombo Cham sa mga kabombo naton kaya gapanawagan diri si Mayor Jerry Tranias nga apisar abi kadamo sang ilaw ginapang obra, ginapang asikaso sa subong nga nagahilapit ng election sa gihapon, dapat ipatuman nila kag kung kumbaga Bombo Cham kung niara instruction halin sa mga barangay officials na pagbantay abi pag-roving sa sining mga barangay tanon at least naga-function kag niara gid visible nga presence sang mga natunggan sa mga nagkalain-lain nga bingabahin sang mga barangay diri sa syudad sa Iloilo, Bombo Cham. Yari atong samatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Tranias sang aton na interview. Dakpa na nga duwa and the PNP will be reporting later on. We have, I also have a meeting with the PNP, I think tomorrow. Iti regular akong meeting sa PNP ta para nga mapasiguro tagin. May duwa na nadakpan. Unfortunately, minors naman, no? And I think isa na ka-issue gid subong nga importante nga hulagon tagid mo ni ang mga gang bla. Kag turning violent medyo hindi nami. I have also instructed our city engineer together with our city electrician to survey the area where the incident happened to ensure nga masanag inadang lugar no kay daw reported sa akon nga daw rumbuhan ina sa mga kabataan. Aside from that, I also instructed the PNP to make sure that there is police presence in the area. So it means clear parang strengthen subong ang functions sa nagkalain-lain natin na departments and offices to operate para hindi maluwat ang sining extended. Yes, and we will coordinate with the barangays there. Kaya may mga tanod sila. Hindi lang ko hambal pero kung may mga budget pa kita, pabutangan ko ng mga CCTV cameras. This is the first incident nga may gintiro. But ang mga gangs, they have always been there. No? Halin pa na sang una sang pagsulod ko pa. Nga may mga gangs. Ang iban nga mga initiation sa mga gangs, sa muna yung vandalize wala sa mga aton nga mga walls, aton nga mga tarpaulin, and ginapabalikan tat
unfortunately way patanadak. Clear ang existence ng pila ka mga street gangs, so tama alarm to this is sir. Well, ang kabataan nga pangita gid sang outlet if these gangs can be harnessed for other things, maybe that's one area nga lantawon sang aton girl mayor so that sang tiyempo ko daw ay man kami to gangs. Ang tiyempo ko to yung gamarcha kami kontra sa gobyerno. We have to be very strict with the curfew for minors. The ordinance has been there for a long time. But every once in a while, we need to be reminded nga kinahanglan stricto gid ang pag implement. Anyway, I'll be meeting with some of the departments later on. That is one of the things that we will talk about. Ang barangay officials hasta na matapos election daw lain ang ila priorities. Dali naman lang. Basta naman lang sa third. Because first of all, ang mga barangay officials under sa ilang mga barangay tanods and even if kita police presence sa area, ang barangay tanods nila maka-ensure sang peace and order. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Trenias. All right. Inis ni Bombo Angel Pichillertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Siguro it's about high time nga i-amend na niyang children in conflict with the law or ining layi naton may kantanan iya sa mga minor de edad kag mas panubuan na sinadri ang accountability, ang edad sa accountability sang sining mga minor kay ti isa man ini sa mga pamaagi agud iya nga magka pugong sa paghimo sang kabulastugan, katuntuhan sa mga minor de edad nga sarang na sila iyang magpangatubang sang nagkalain-lain sini iyang kaso. Kag may posibilidad man ngati kun ang iban sini nagalantaw gani iya karon banwa nga niya basi kun mga kabataan din sila bimakwa sang pusel sa aton sini nga mga kabombo nga may ganban pangadaan. Ti kun lantawon ta pa sa mga kung lang taon ta pa sa mga palibot naton sa aton sini nga mga kabombo, hindi man malayo kag hindi man mabudlay maka-acquire sang pusil kung loose firearm base namo man kilala ning mga kabataan or may posibilidad man ngati base kon ang nakatiro to mga pumuluyo man dira nga do natak-an na bla kag do permi na lang istorbo ti may sanding sa report may isa ka off-duty nga pulis nga nagpalupok sang sini nga service sa firearm kag in custody naman sa karon sang Iloilo City Police Office. Ti bantayan ta kung anong plastada sini pero ti kabay pa nga maserbi ini nga leksyon sa mga miyembro sa street gangs nga nagapaisog-isog pa dira kag nagahimo sang kabulastugan way gid sang ginansyahon kamo sila Adria sa aton sini mga kabombo way gid sang kayuhan nga madulot ni sa syudad ta. Ang matagan nyo lang sa kayuan, mga funeral parlor, ay makaginansya sila kung sila mag-ikot sa bangkay nyo. Job hire sa Iloilo City Hall, dakop sa bypass operation sa may distrito sang Labas. Drug den, tigin dismantled sang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. Si Bombo Gladwin de la Agustilo, may follow-up report. Glad, sa report, please come in. Magpangatubang sang sampaw-sampaw nga kaso, Bobo Champ, ang isa ka job hire sang syudad sang Iloilo matapos sa dakpan sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 bangod sa pagdusok man sang ginapatiyan illegal nga droga diri sa Barangay Baldosa sa distrito sang La Paz. Ang nagkaladakpan amo Sanday Carlos Pareño alias Noknok, 44 years old ini. Amo ning ang main subject, Bobo Champ, kag bago lang ini nakasulod sa bilang job hireman na-assign ini sa pay parking areas sa City Hall. Tatlo pagid ang nadakpan lakip ng iya bata nga 17 anyos nga lalaki, kag nadakpan man si Ronel Lorania, 33 years old ini, tricycle driver, kag si Geoffrey Onadia alias Jeff Rocks, 38 years old ini, kag delivery boy
kagalunsay mga residente sa nasambit nga barangay. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Bomradsok Abonado, ang spokesperson sa PDEA Region 6, iyagin payag na recover sa iya ang anom tanan ka sachet nga suspected shabu, ginabalor ini nga 102,000 pesos, kagang baybas money lakip na ang 100 pesos nga proceeds ang droga. Ginakabing high value individual si alias Noknok tungod kay government employee ini Babochamp. Dugang pa ni Abonado, duwa na kasi mana ang pagmonitor kay Parenyo matapos makabaton sila sa information man nga nagabaligya sang droga sa iya mismo balay kag nagaserbe nga parokyano ang mga kilala sa kaiping barangay kag kaiping lugar. Yari bala pamatian naton si Attorney Bomradsok Abonado, ang spokesperson ang sang PDEA Region 6 sa aton interview. Tip from a confidential informant na may conduct no sang illegal drug activities dira sa Mendoza. So kung verify nila ini and then mo tula tigayon nga madakpan kaya ma-verify nila nga si alias Noknok, si Carlos, parang engaged kid man siya sa pagbaligya sa inadumilian nga shabu, no? Okay. I-clarify ko lang ang ini nga ang mga arestado, active pa ni siya nga employee sa City Hall or daan? Si Noknok, di ba, wala ni siya kasulod, subong lang nga tuig. Ang iba niya dahil hindi ni sila sinoknok lang gidya ang job hire sa Iloilo City Hall, no? Si alias Nokdok bago lang siya nakasulod sa City Hall. Ano iya trabaho da position, sir? Ang basta dira ang istorya din nila dira siya kuno gobra sa super. Sa super dira siya gobra. Hindi siya sa super siya. Okay, sige, i-verify na to na sa City Hall, sir. Sir, ano nakaduga gina-monitor ni ang mga arestado, sir? So after sa to, nagandak sila sa surveillance diri sa subject mga 2 ka semana. Ang ilang surveillance nagandak pa sila test by sa diring subject, no. So more or less mo dira sa 2 ka semana gid ang monitoring nila sa sa movement sa individual. Ano sir ang may nakita kung information or na baton drug den kuno ang ilang lugar, sir? Yeah, so ginabali ang balay ngini ginagamit nila ni siyang ginakaduan da siya kag para do one stop shop na lang pag bakal sa iya ginapagamit siyang kwarto. Okay. Sa pag para hindi na sila magalin bala. Sir, anong classification sa mga arestado, sir? Considering siya nga member siya no sang sa government, so ginakabig ni siya nga high value individual, no. Okay, government employees, so, sir. Sir, pila ang nakuha, sir, na mga standard drug price kagang pila ka sachet, sir? More or less ang standard price ito 102,000. Ang value kay more or less 15 grams na nakuhaan ni siya sang 5 sa heat shield kag bali isa pa gid yon ang subject bala sang ang buy bust nga item, so mga anom ni siya tanan sa pieces of heat shield transparent plastic na containing shabu, no. Okay, sir, na-mention niya, sir, kung din sila gakuha asang source kag sino mga parokyano niya, sir? May kahapon may mga nagambal ito yung nag-verify pa namon nga sa Desamparados kuno nakuha pero pigi na tan-aw pa na kay di nagaling isa sa baba ni isa ka na dakop mo nga si Jeprox alias Jeprox bala Geoffrey nga dira kuno gahalin sa Desamparados pero subject pa man na siya sa verification sa aton nga mga operatiba. Ara sila sa sulod sang pag-conduct nila nag-session sila. Okay, sir. But may isa pagid nga 17 anyos, ano ni alias Noknok, sir? Bata siya ni alias Noknok. Turnover na siya subong sa DSWD. No, pag sila na may jurisdiction, kasi siyempre basta minor, gina-transfer na siya natin dito sa ila. No, para avoid na nato ng mga, siyempre kabataan na sila yung bata. Kasi hindi sila dapat may lain ng treatment na ginatan sila.
gina-consider na siya nga drug den kung ginagamit na siya nga baligyaan at the same time ginatawag nila nga pistuhan bala. So dira sila dira magpagbakal nila, dira lang sila masuyot dayon. So hindi na nila kinahanglan maggwa pa, so yung gina-consider siya nga drug den. Magpasaka kita sa kaso kung may may drug den siya, additional na siya case, separate na siya sa sale, separate na sa possession, o kung sa sa use. So kung positive ka, may use ka na, kung may nakitaan ka sa droga, pero sa sitwasyon natin, nadakpan siya nga may ara sa droga, so possession. Nadakpan siya tungkol sa pagbaligya, so sale. Subong may ginagamit siya ng drug den, no? Pagpapila siya na surveillance sa Maclan. So another case naman ng drug den. Separate na siya sa sale and sa possession. Ato nabatian si Attorney Bomboradso Cabanado, ang spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Gladwin Gustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo sa imo siniyang follow-up report. Sa mga nagaduso pa da sa illegal nga droga ka nagapagamit sa ilang balay o kon lugar para nga ruruan. Ang mapasalig ko lang sa inyo nga dinumero na ang mga inadlaw nga bilin pala ninyo sa pag-engage sa illegal drug activities. Kaya ang PDEA sumukaton sa mga kapulisan, why gidya kag hindi maguntat. Tub-tub nga hindi kamo tanan iya magkaladakpan. Bisan ginutok pa kamo to sa prisuan. 4 minutos na kaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Hindi si Bombot siya, Mablanco Over, gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo.
I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Nice to be back and I'm sure ara na makamudira, no? Nagahulapay kita. That's very good. Welcome sa kahapon lamang program on a beautiful Monday. I hope beautiful man ang mga nagkalatabo sa inyo over the weekend. Kung may mga hassles man, take it easy. Alright? Focus on the solution, not on the problem. Welcome sa KLP again. This is Tita Regine. Lantaw naton ang ating Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, eksaktos 10 dias, 70 days to go before Christmas. Ang inyo dyan mga giant Christmas trees na pagwa na, okay na no? Kung may mga amo ka mo sinabo ka na migit, kay palig ka mo nga maka-redo, maka-recycle, kag as in, use liwat, diba? Ang inyong mga Christmas trees, lain-lainon nyo lang ba? I heard from a friend, nga siya sila yagali kuno every year, do may theme sila, no? Tingin na patindog ang Christmas tree, and then they would meet and sit down, discuss kung ano ang theme nila for the year. May ara nga, may mga gold nga mga balls, gold ang ilang theme, may ara nga all white, may ara nga all green. Doon ka namin lang no? Anyway, good afternoon kids sa inyo. We're all gearing up for that very interesting season sa aton nga live, the Christmas season. But for the meantime, samtang wala pa, kay 70 days to go pa before Christmas, enjoy anay kita sa makasaysayan. Nga aton nga mabatian sa siling nga hapon, diri sa KLP, gina-welcome kagud ka mo mga kabombo. Ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo, but not before I invite again ang aton nga mga letter senders dira, ang mga wala pa naka-join especially, to write also your own story, kag i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat gid sa mga nagsulat, nagpadala sa ilang makasaysayan nga nabaton ko na sa sininga hapon. And also, thank you so much sa ating winners kay Sacrifice Nenen, winner naton sa last week nga nag-provide sang iya diri nga contact number. Nagkatugi diri sa Bombo para nga maghatag sa iya contact number. Sige nen, ari na sa akon ang imong mga numero, so just please wait for my call. Salamat gid. Kag-ari naman ang aton nga ambahanon para sa inyo this afternoon as I welcome you all sa kahapon lamang program, your Tita Regine. And ari ang ambahanon from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Someday, when I am king. Good afternoon sa tanan. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in
our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need the bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Sa mga kings and queens, nga nag-join sa aton sa saning nga hapon, good afternoon, good sa inyo. Welcome diri sa KLP. I hope ang inyong mga istorya mapalabot nyo man diri sa aton. Kagayang na ang imbitasyon goes out sa tanan-tanan. Alright? Again, this is Tita Regine, 20 minutes after 2 o'clock. Ang unang sulat for this afternoon is from Student Mom of Lambunaw. Good afternoon dira sa imo Student Mom. Ang sulat ng gasiling, Dear Tita Regine. Maulanan sa bunga aga diri sa Lambunaw, Friday, September 22. Halin pa kagabi ang ulan pero hindi man mamunog. So sang September 22 dali inigin sulat. Nagatarit-tarit hilang gani nga medyo mabugnaw ang tiyempo. Nami magbatang kag manungdom kung ano naman ang pwede kong isulat sa imo. Medyo nagapanumdum pa. Gani nga, tamyawon ko anay kamutanan, so maayong hapon sa imo Tita Regine, kag sa tanan nga nagapamati subong. Tita Regine, nabasahan ko sa isa ka book, na kung luyag mo kuno nga mabuhi isang malawig, take a vacation. Tuod.
Chan sa tanani. Mabakasyon kita. Magbakasyon ka kuno. Ti ako, tita. Feeling ko ba lang, nga adlaw-adlaw, bakasyon ko lang. Bisan ara lang ako sa balay. Ang idea nga ang pagbakasyon, nagapalawig sang kabuhi, halin ina sa 40 years of study of the middle-aged, male executives who each had a risk of heart disease, according to researchers in Helsinki, Finland. Followed up with their study participants, ang mga scientists nakadiskubre nga ang death rate was lower among those who had taken time off for vacations. Wow, sana all may pangbakasyon. Ganun sa inyo nga makonsider naton, nga mga workaholic, I think it's high time for you to take time off and relax a little. Pero ang iban, their minds do not rest. Bisan pa, wala na sila gaobra because they are thinking about what still needs to be done. Oftentimes, we grow frustrated by our inability nga matapos nato ng tanan-tanan that needs to be done. Pero panamdam mo naton nga God is part of our labor, our purpose nga we can both work hard and take time to rest. Hustugid. So bisanan ho naton ang obra gahulat lang, way katapusan. Ay oo, agree gid ako. But the truth is, we can work diligently for Him and allow ourselves time of rest. Ecclesiastes 2, verse 22, question is, what do people get for all the toil and anxious striving with which they labor under the sun? Ang iban siguro masiling financial security, feeling of achievement or fulfillment. Sigurado ka? Gani ang mga nagabira-bira o brada, bisan tong ang udto, relax lang. Pamati sa KLP, malingaw ka na, ma-inspire ka pa. Next. So, di ba, Tita Regine? Oo So, madamo naman akon nga napagbakasyonan nga lugar. Sa Baguio, sa Boracay, kanday tatay sa Mabini, Pangasinan, sa amon sa Manila, sa Guimaras, tanan diri. Nag-enjoy ako. Upod sang family members and some friends, kag sa mga co-teachers ko sadto. Everything is so memorable. Sang magbakasyon kami sa Boracay, financed by my daughter Boben, upod ko sadto sinang Erling, my friend. Sang maglakat-lakat kami, may babae nga naghatag sa amon sang isa ka pass. Free lunch kuno, courtesy of a famous hotel. So when lunchtime came, nagkadto kami sa venue. First class hotel in Boracay. Ready na ang table. Damo pagkaon. But before lunch, gin-meeting kami tanan nga quote-unquote nga mga invited people to listen to a short talk inviting us to invest 1 million in their business in exchange for a free vacation in some specific places they suggested. Grabe, 1 million for a vacation. So we were divided into 3 groups and no one can afford to invest 1 million in our group. But later on, nagpalakpak dito sa isa ka grupo. May nag-invest sang 1 million. Unbelievable. I wonder if it was real or drama lang. Anyway, nag-enjoy kami ni Nang Erling pamasyar sa higadagat. Nagatiil lang. Kahumok kagkapino sang buhangin. Nami batyagon sa imo nga dapadapa. Nagatos man kami sa tubig, sa higad lang, kay mabalod sadto. Daw bata gamay kami ni Nang Erling, samtang gadilap-dilap sa sorbetes, nga nabutang sa apa. Nalingaw man kami lantaw sa babae nga nagatuhog sa mga shells para nga himuon nga kulintas kag pulseras. Namulot man gali kami sang shells, Tita Regine.
Kadamo, kaganami isang nakuha namon. Mabugat lang galing bitbiton, pero sige lang. Souvenir ko no. Remembrance from Bora. Tapos gali Boracay, nagpa-Hong Kong pa kami, nanday Boben, Olive, Bess, mga umagad kagkaapuhan. Sadya kami lagaw sakay sa bullet train pa Disneyland. Ang sarap, wow. So it's so exciting maglagaw dito. Nagsakay kami sa small boat nga nagalibot kuno around the world with the background music nga it's a small world after all. Tiagian mo tanan nga lugar in country. So nagsaka man kami sa balay ni Tarzan. Ato si Tarzan sang baby pa siya kag ang monkey nga si Cheetah. So nagsakay man kami sa isa ka spaceship kuno kag nag-travel in space kag nakita ang different planets. Exciting katama, Tita Regine, kay mabatyagan mo ang speed kag ups and downs sa ginasakyan ng mga spaceship kuno. Nagliwat sakay pagani ang mga apo ko for a second thrill. Manan mo man ang mga kabataan, mga adventurous. Grabe kalapad ang Disneyland. Hindi mo kaya makaduan ang tanan nga lugar sa isa lang kaadlaw. Nakapoy ako lakat kag lagaw, pero ang mga apo ay hindi ayawan. Nag-window shopping kami. Lakat pakadto downtown, kag lakat man pauli sa amon hotel. Matinlo dalan, Tita Regine, kag matawhay ang traffic. Laban nga mga tao, nagalinakat lang. Mga tourists man siguro. Nagkadto kami sa lugar nga ginakatuan sa mga Pinoy kung Day of Nanda. Nakapungko sila sa mga karton kag naga manicure pedicure. Ang iba nagagrupo-grupo kag mag-istoryahanay. Damo na meet namon nga mga kabayan nga mga naga-sales lady tiyang iban turistaman. Syempre pa, kumustahanay. Bisaya man gani ang iban kag syempre may mga Tagalog. Kumusta na ko noong Iloilo? Sabik sila sa mga news halin sa aton. Sa maglakbay aral gali ang amon nga teaching staff, nakapabagyo kami. Nueva Ecija, kag sa base sa mga kano sa Pampanga. Pero, nangin memorable kag exciting sa amon. Sa akon, ang Baguio. Sa mag-seminar workshop kami dito, sa mga upod ko nga teachers, halin sa amon school, bilang preparasyon sa new curriculum nga inog-implement sang DepEd. Pilot school kami sadto, gani mga 4 weeks kami nga nagstay dito. Hindi man tama ka busy ang amon nga schedule. 9 o'clock ang start sa aga sang amon activities up to 5 p.m. Gani may time pa kami nga maglagaw-lagaw. Sa aga maka-window shop pa kami. Nagakadto kami sa mga gabaligya relief, agud magbakal sa mga sweaters para sa tugnaw. Nagapa-picture kami sakay sa kabayo o mag-arkilasang costume sa mga katutubo kag magpa-picture. May mga igorots man nga naga-costume na kag pwede ka kapapicture upod sanda. Pero mabayad ka lang sang certain amount. So damo sa ito ang mga apple, mango kag berries. So enjoy kami sa pagkaon sa mga sini. Naglagaw man kami sa Burnham Park kag sa mga sementeryo, sa mga igorot. Kanami man magpasyal sa ilatsenda, matinlo kag barato ang mga prutas. Malingaw ka man magikap-hikap sa mga preska nga vegetables. Barato dito ang mga carrots, repolyo, Baguio beans, sayote, kag iba pang laswa. Adlaw-adlaw, ginaserbihan kami sa sudan nga mixed vegetables. Gani nagtinambok kami tanan. Nagapino kag nagaputi ang supat mo dito sa Baguio. In other words, nagagwapa ka dito. So after almost a month, excited na kami mag-uli. Miss na namon ang amon family. Maayo lang kay ang husband ko nakabisita sa Baguio. Agud di baluon kung okay kami tanan nga mga teachers niya. Nakapamasyal na kaming duha sa Ilocos,
sa Don Mariano Marcos College, kundiin ang akon nga sister-in-law ang head. Nag-swing kami sa ilang grapes farm, kag enjoy kami sa ginserve sa amon nga mga seafoods. Kanami sa ilang mga fish ponds. Dalagko kag mabilog-bilog ang lawas ng ilang bangros. Ang sinugba nga ginserve sa amon, karimis sang sabor. Ang ilang mga pasayan kag alimango kag kasag, puros aligihan. Super namit. Hay, saan o naman maliwat, ining pagdagaw-lagaw ko. Subong, hasta na lang ako sa city, kag sa surrounding provinces. Thank God, kay kaya ko pa man nga magdagyang, basta malapit lang. Tita Regine, nakalabot man gali ako sa Bohol, kag nakita namon ang famous nga Chocolate Hills, ang mga Tarsiers, their famous old church, Baclayan, kag nag-lunch kami sakay sang dako nga bangka. Duha ini kabilog nga dugin tabid kag may nipahat sa tunga. Kundi nag-serve sila sang lunch. Ginbaybay namon ang ilabantog nga Crying River. Crying gid man. May nagatukar nga mga old men sa gitara. Ang iba nagaamba pa. Karomantic kag very beautiful ang mga ginaagihan sang bangka. How I wish I could go back there for a sentimental journey. Ang ilang tarsiers, ka-cute. Nagakupo sila sa sangasang puno, looking at you with their beautiful round eyes. Bale, ang lakat namon nga ini Tita Regine is sponsored by my daughter nga si Helena. Ang school head namon sa iya school sa Aklan. Mga 8 kami nga teachers ang naglakat. Upod ang daughter ko nga si Olive. So, bali nagpa-Cebu kami anay, nag-overnight, kag from Cebu, nagsakay kami sa barko, aga pa. Kag mga 2 hours siguro ang trip, nakapabohol na kami. Nag-rent lang kami sang van, kag inpasyal kami sa famous spots sa Bohol. In the afternoon, balik Cebu naman kami. Amo na ang mga memorable bakasyon sa kabuhi ko, tita. Tita Regine, just last Sunday, October 1, nag-visit sa ako ng apo ko nga si Mepmep. Bata siya ni Helena. Kag bag-o lang nag-abot from Hungary, kundiin siya nag-work. Because sa war sa Ukraine, nag-decide siya na magbalik Pinas anay. Dahil sa gulo dito, mahal ko no ang mga baraklon. Siling niya, mabulig-bulig anay siya sa school. Madamo siyang pasalubong nga fruit sa akon. Upod niya ang very cute niyang wife nga si Mika. At last, nagkita agad man kami. Bale, sa amon sang husband ko si Mep-Mep nagdako. Gani, very close siya sa amon. Na-remember ko, nga ginadala-dala ko pa siya sa school. Sang 4 to 5 years old siya. Tama kasabad, pero bibo nga bata. Thank God. Successful man siya sa iyang career, kag wala niya ako malipatan. Ginahagad niya akong magbakasyon sa Kalibo, pero siling ko, galing na lang anay. Luya ko gidman, nga makabalik dito, agad nga mapatransfer ang address ko sa ako ng senior citizen card, nga from Kalibo ang address. Kaya gusto ko tani i-claim ang ako nga benefits, kaya nag-85 na ako last September 18. Pero daw malabo matabo ini, kaya natamaran akong maghikot. Kapin pa, kaduro sang requirements. Pwede mo man na ipahikot sa iban. Student mom. Anyway, Tita Regine, hasta diri na lang anay ang akong nga sulat. Until next meal, regards to everyone and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Ay, nako, kanami nami, gidman, no? Magbakasyon, especially if upod mo ang iyong mga family or mga grupo mo, mga close friends mo, and especially if you have the free time and the means. Dapat may unod ang bulsa. Baka nami lang nang sa inyo, no? Because may naga-finance, may naga-sponsor sa inyong lagaw-lagaw.
Well, at 85, pwede pa na makalagaw-lagaw, Lola. Sorry, student mom sa mind ko si Lola Amparing. Good afternoon lang sa mo that Lola Amparing. Anyway, student mom, but at least, no, in your lifetime, kadamo man sa mga lugar, nga imo nga napanglagawan, kag of course, no, lain ang mahatag nga high sang mga experiences nga imo nga makuha dito. Ang mga memories would forever linger in your heart. And kung nag-aisahanon ka bala, no? And gusto mo mga mag-feel good. Ang iba nag-watch ang movie, nag-watch ang TV. Pero kanami man na, no? Magmuni-muni ikaw and then bring back the memories. Especially mga beautiful nga mga memories ng imong paglagaw upod sa imong mga pinalangga sa kabuhi. Kakarami, no? Sa mga lugar nga imong mga nakatuan ba? Nakapa-Hong Kong na yagali si student mom, ti ka nami, gin kumusta mo ko to kay Mickey Mouse? Kag kay Lion King. I miss Hong Kong. Do ka nami lang gid, no? Nami gid matuod. Nga balik-balikan ang mga lugar nga imo nga nakaduan, and especially kung super enjoy ka gid. Siguro by this time damo-damo na, no? Ang gindugang nila dito sa Disneyland. Kag mas ma-enjoy kapag gid. Well, anyway, diri sa aton sa locals, damo ka man lagawan, no? So, hindi man necessarily, but if you have the means, nami man nga mag-go ka out of the country. Pero kung diri lang man sa aton, even diri sa Panay, kadamo sa mga lugar, may mga falls ikaw nga pwede kaduan, may mga beaches ikaw nga pwede malagawan, may mga farms, kadamo na gid, no? Kadamo na gid, sang pwede nga makaduan kag malagawan. So kanami man, no? That's time to relax and to bond with your loved ones, with your family especially. And while you still can, dapat ka no, grab the chance nga makalagaw ka pa. Kay we do not know, no? We do not hold our lives in our hands. So, kung isa sa mga luyag mo nga himuon sa imo kabuhi, like may bucket list ka dira, so, better start, no? Pang-check na ina, no? Ang mga nakalista dito sa imong nga bucket list. But anyway, enjoy mo kami sa imong nga ginapang-describe diri sa amon, student mom, and basi ma-entice man ang ibang dira nga mga tagpalamati nato, no? Basi kung ginhagad sila, gin-turn down nila, gambal sila, ay way ko time, ay way ko money. Basi kon pamiss nyo gid, no? Ang hindi dapat nyo nga i-miss. Pwede ginam. Makabataan natin sa buong ilaya, when they work, ang ilaya, mga travel goals ba, parte. Gusto nila magato sa Amuni, gusto nila nga maglumpat sa Amuni. Karami lang gid, no? And they really do it. They save for it, and then they go, they travel. And so sa atin dira nga mga oldies, kung ginahagad-hagad ka mo dira, no? Check ang inyong health kung kaya pa. Then go. Enjoy. Relax. Enjoy life. Thank you so much, kid sa imo, student mom of Lambuna, for sharing with us your beautiful experiences sa imo paglagaw-lagaw diri sa aton nga bungsod kag out of the country, outside of the Philippines. Salamat, kid. 38 minutes after 2 o'clock. Pagpanumbalik naton, may gina-request din nga sulat Sinong Muning, aluyag niya, nga basahon naton today, October 16. Sige, himuon naton nina. Sa pagpanumbalik sa kahapon namang program, kaupod sige hapon si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for October 15 to 21, 2023. Ang binhi band liwat nga nagapang-agda sa inyo, agud updan sila sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock show sa sininga weekend sa Concert at the Plaza, Rocking Your Way sa Oktubre 21, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffol para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Oktubre 22, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang
sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini. Nasa Latinong Muning sa 4th District, Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo, lakip man ang tanan nimo nga maukod ni tagpalamati sa makalilingaw nga programa ang kahapon lamang. Tita Reg, ang title sa akong istorya, amo ang kung may climate change, may generation change man. So, ang title, Generation Change. Maricol ko pa, halin pa sa pagkabata ko, hastang ang edad ko malapit na sa 82 anyos na. Maricol ko pa ang akong mga memories na hindi ko ginmalipatan. As I'm still alive on this earth. Tita tama, gid kalayo ang sadto kumpara sa subong. 1950s sa 80s, may naghaharana pa sa mga kabaranggayan. Pero sa subong, wala na. Kung may binayle, nagkakaagahan nga wala sang gamo. Pero subong, hindi makalabot sa tungang gabi. Untat na ang sunata, pero hindi man tanan. Sa mga namatyan, hasta nga maggwa ang kabugwason, ba masadya gid katama. May bordon, panyong palaran, buta-buta, kanding-kanding, kasal-kasal. Nga ginapili ay naganubyuhanay na. Kagsang ulihi, nagadayunay gid man. Tita Regine, may nadumduman ako nga luwa. Kay manglumano ako sa dalaga. Ang luwa ko, madamo na nga lugar ang akong nga naagyan, pero diri sa Siningabalay, ang bulak nga nagapangamyon nga ako naluyagan. Pero ang sabat nga sa akon, palayo, lalaking mabaho, malapit ang bubon, wala maligo. Titang akon sabat sa iya, maligo man ako unta sa may sapa-sapa o galing, nalipat na ako sang akon ikaw inday nakita. Pasadyan, oh. Abilidad. Tita madamo kita mga hampang sadto sa mga bilasyonan nga sa subong nga henerasyon wala na. Bisan sa pagpangaluyag iba na. Sadto ko nagapangaluyag ikaw ayawan ikaw anay kabalik-balik sa balay sang dalaga antes niya ikaw batunon. Pero sa karon abaw ang mga babae na ang nagapangaluyag. Diri sa amon, duwa ko kaapo, ginpamasyaran sang babae. Tiya mo gani nga madamo na ang kaso sang teenage pregnancy diri sa aton. Pati pa ang sa luwas ang pungsod, amo man gali ang problema man nila. Bata pa nagabusong na.
Nagkambyo na gid ang bag-o nga henerasyon. Bisan sa mga pamatasan, malayo na. Sa dumati-nahuron ang mga kabataan, subong, kung may ginaistorya ikaw nga malam, masaligbat gid ang bata. Pero hindi man tanan. Labi na gid sa mag-uso ang cellphone, ay, ang mga kabataan matamad na, kay sige ang piti-piti sa cellphone. Bisan edad 5 ka tuig, ay, maayo na magkapot sa cellphone. Ako gani ang tigulang na, hindi takon kamaan, mag-TikTok, parehos ta. Mag-chat kag iban pa. Bauti dared siyang una, ang amang ginabalon sa eskwelahan, tinanok nga saging, balinghoy, kamote, kag mais. Abaw, karon, mga chichirya na, hotdog, kag iban pa nga puno sa preservatives. Kag amugani, nga may mga kaso na sa mga kabataan, ay, bata pa, may cancer na. Nakalantaw ako sa TV ang Algacera Worldwide ang ginapagwa ang cellphone gali makaapekto sa mga magamay nga mga kabataan. Kung hindi cancer, ang iya nga mental health. Kag mga mata maapektuhan tungod sa radioactive. Bisan jutay lang ini pero masupot sa sulod sang imulawas. Kaya hindi madugay, mabuka ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon. Kag sa karon tita, baw ang mga bata na ang masunod. Daw sila na yang masunod. Way na sila pagtaha sa mga tigulang kag mga ginikanan. Kung maglantaw ikaw sang TV, parte sa balita, pag abot sang apo mo, gusto nila kinarton. Ti kung hindi mo pagpasugtan, ay dayon nila ikaw nga hibian. Ay ti kundi sila nang masunod para wala sang hinibiay. Kung mamati isang cellphone, ba hindi niya paghihatag dayon, matamad na nga suguon. Kung hindi mo pa pagpaludan ng cellphone, hibian kanila. Kung naabtan lang tani nila ang aton inagyan, sa nagabayo sang humay, nagasagob sang tubig sa bubon, nga bayong ang ginasudlan, mga 5 kalawas sang kawayan. Maghimo suga nga kingki kag sulo, subong iya, mahapos na, may galingan sa humay. Kung tubig, malubag ka na lang sang gripo, may tubig na. Mapindot ka lang, masanag na. Sa una, lakton ang pinaka-kilometros para lang makaeskwela ang mga kabataan. Subong, jutay lang nagkakaon laswa, kaya ang gusto nila hotdog kag longganisa. Kung sa simbahan naman, malaka ang nagasimba sa mga dalaga kag mga pamatanon. Pero kung simbang gabi, madamo sila. Kayang iban sa ila, nagasimbang tabo sa mga ka-textmates nila. Tud ka, nagakilita ay, kung diin sila magtabo ay, nga wala sang may nakakita. Amo na, nga madamo na ang teenage pregnancy sa subong nga mga panahon. Malaka na nagapakasal, kay ang kalabanan, naga-live-in anay, bago ang magpakasal. Kung hindi mag-ugyonanay, ay ti, bulagay. Mangita naman sang iba, babae man o kung mga lalaki. Bisan ano nga laygay, ginapalapos lang sa talinga. Mabudlay makontrol ang kambyo henerasyon. Nagaabot na ang paandam sa balaan nga Biblia nga ang mga kabataan mabato sa mga ginikanan. Mga kabataan, ginapatay ang mga ginikanan. Kag mayara nga ang amay nagapatay sa mga bata tungod sa sobra nga pagpasaway. Sa mga bisyo subong sang alak kag mga droga, Tita Regine, siguro ang endless day malapit na. Kay suno sa balaan nga kasulatan, kung makabati ka mo sa mga balita nga may mga inaway sa mga kapungsuran, mga kalamidad, pandemya, linog, baha, bagyo, sunog sa mga katalunan, suno sa Biblia, ini panugod lamang. Pareho sa mga babae nga magbata nga nagapasakit, kag para sa akong tita, kontento na ako sa edad ko. Kung kuhaon na ako ni Lord, okay na sa akon. Pero, basi may mission pa ako sa sinindutang luhaan. Ang ginakabalakaan ko ang akon mga apo sa tuhon. Kung amo na ang ila kapalaran,
sa sining pagkambyo sang henerasyon. Tita ginasakop ko na sila sa akon pangamuyo, nga kuntani, maabot man nila ining akon nga edad. Ambot lang tita kung makaabot sila sa akon nga edad nga 81, kay para sa akon hindi gid makalabot sa 2,500 kag maguba na ang kalibutan. Bisan gani ang mga siyentipiko konporme sila. Sa tuig 1942, giyera, World War II, ang populasyon sa aton pungsod masobra 40 milyones. Karon, ang aton populasyon sobra na. Sadto isa lang ka crop ang ani, apang sobra pa ang bugas. Sa karon 3 ka cropping kulang pa. Dugangan ta di mga 150 years. Ti ano na ihan ang kapalaran sa kalibutan? Ang climate change sa subong amo ang problema sang bug-os ng kalibutan nga ginaplanuhan kung ano ang mga solusyon sini. Kay kung wala solusyon, madamo nga mga kalamidad ang mag-aabot sa aton kalibutan nga ang mahal naton nga Dios ang solo nga nakahibalo. Kay ako tana Tita Reg, nagahinulsol sang lubos sa akon mga kasalanan nga nahimo. Kay isa man ako kadako nga makasasala nga akon hinabunan kag sa maayo nga buhat sa akon pamilya. Subong man sa akon isig katawo, kay kun may sulusobra ako, ginashare ko gid sa akon isig kapareho. Abi mo tita, kun kay isa ako nagbantay sa sari-sari store sang akon anak dira sa housing, kun may magbakal nga upod ang bata niya, kag husto lang ang kwartang inubakal, ang anak niya nagatudlo sang iya naluyagan, ginahibian ang iloy. Abi mo tita, impis nga baklan, gorinat sa paa ang iya ginahimo. Ay ti, ako nagabatsyag kag nagakabalaka. Dayon ko siling sa amo nga bata, ni, ari o, kag ginhatagan ko ang amo nga bata. Ay ti, kundi naghipos, kag nagpasalamat naman sa akon ang iloy sa amo nga bata. Kag Tita Regine, bisan isa lang kabilog nga dulce, kung maghatag ikaw sa gagmay nga mga bata, kagang paghatag mo nagahalin sa sulod sang imo tagipusoon, isa ina katanda nga ginahigugma mo ang imo isig katawo, nga amo ang ikaduha nga dako nga sugo sang aton manunubos. Anhon mo lang ang sagad balik-balik sa simbahan, kung wala mo ginasunod ang ebanghelyo sang aton Ginoo, nga higugmaon mo ang imo isig katawo. Sa matuod gid man bala, ginahigugma mo sila sa ano nga bagay? Sa pulong lang bala o kon sa buhat. Kay ang labaw kag labi sa tanan amo ang buhat. Kay si Kristo nagsiling, kung ano ang ginahimo nimo sa imo isig katawo, ginahimo mo man ina sa iya. Kay kun ginpakaon mo, ginpainom mo, ginduaw mo sa nagmasakit, ginbisitahan mo siya sa bilangguan, kay migapaambit man ikaw sa imo isig katawo, amo ina ang tanda nga ginahigugma mo ang imo isig katawo. Tita Regine, ang pagkambyo sang klima, nagkambyo man ang bag-o nga henerasyon subong. Or subong abi sang iban nga kultura, mga values, attitude, kag iban pa. Nagbago na. Mga kabataan, mga matigaan na gid ang ulo, pero hindi man tanan, pero laban gid. Bisan sa sosyedad, mga minor de edad nga mga bata, problema gid sa mga ginikanan kag sang atong gobyerno. Ano na ayhan ang palaabuton sining mga ulihi nga henerasyon? Kay bisan gani mga siyentipiko, konporme nga madali na maguba ang kalibutan. Kaya nagapangita sila sang pwede masayluhan sa iban nga mga planeta. Tita Regine, diri ko na lang tapuson ha, ining akong sulat, parti sining bag-o nga henerasyon, kabay ining akon nga story, nakalingaw man. Ang tagsulat, Nong Muning, sang 4th District. Nong Muning, do ka mga inchaktogid, no? Ang imo nga ginapanghambal diri. But these are the challenges that each of us have to face. Kay samtang nagalakat ang panahon, lain-lain man, no? Ang aton nga mga encounter sa aton nga pagpangabuhi. And so that's why gani, no?
Sa tanan nga ini mga struggles ta, mga challenges nga nagaabot sa aton, ang mga like ang ining mga nagakatabo, no, mga natural calamities, ining mga pandemya, everything nga ini may rason ina, no, and we only have to look up to God because ang tanan nga ini, no, according sa iya nga plano. So dapat pabakuron ta ang ating nga pagtuo sa iya. Let us not be afraid, and at the same time habal nila kuno maupod man kita sa pagbag-o sang panahon, but ang mga basic atong gid sa gihapon nga ipabilin like ang aton nga paghugpong bilang isa ka family kay hindi bala amo gid na, no, ang pinaka pillar sang aton nga panimalay amo ang aton ginikanan, and then ang kabataan nga nagakompose kita, no, sang isa ka family kag kabay, no, nga ang mga ginikanan no matter ano ang mga pagtilaw nga nagapalibot sa aton sa pagpaeskwela man sa mga kabataan, sa ilaman nga mga aktibidades, kag sa mga struggles man nila, no, kaugalingon nila nga mga struggles nga ginapangatubang kabay, no, nga we are there para sa ila. Kag ang mga values, ang pagpangamuyo, ang tanan-tanan nga ini aton ina, no, responsibilidad sa pagtudlo sa ila. Hindi lang enough nga edukahon naton sila, but it is also our responsibility nga butungon sila palapit sa Ginoo, ipakilala sila sa aton nga Ginoo, so that as they live sang ilang kabuhi, they can put meaning into it, samtang nag-strive man sila nga mangin godly sa ilang matag-adlaw nga ginapanghimo. And so that's why, no, everything starts within a family. So ang pinaka-basic, hindi gid dapat naton nga pagbuyan ina. Para nga anuman ang aton dira nga masumalang as we continue to live sa gihapon, no, ma-remain kita nga mabakod kag nagahugpong bilang isa ka family, kag ara kita sa pagiya sa aton nga mga kabataan, so that even if amid sang sini nga mga changes nga ang iban hindi naman nami ang mga influences, we are there, no, para nga mag-guard ini sila against them, kag so that, no, kung luya gid naton nga mangin maayo man, we should not grow tired sa pagtudlo sa ila sa mga manami nga mga values, and we should always be there, no, to provide the love nga ila nga ginakinahanglan. Kay ti kung ang isa ka bata guided kag provided with the love nga iya nga ginapangayo, ginapangita, ang iya nga ginakinahanglan, he would grow to be a good person. Hindi bala nung buning? So thank you gid ha sa tanan diri nga imong ginpang share diri sa aton, especially ang ining imo subong nga story nga ginpalabot diri sa aton. Salamat gid. Mga kabombo, it's 3 minutes after 3 o'clock. Kumusta man ang mga istorya ninyo dira? Tapos na ina. Basi pwede na nga ma-email. So email na. Sa bombo_iloilo at bomboradio.info or paligid, ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon na nato na pag-enjoy sa mga makalilingaw mga istorya diri sa KLP Buwas. Sa liwat nato nga pag-inupdanay. So madamay nga salamat sa inyo tanan sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.